סאו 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 אונז לערנען דא אזוי, כ'וועל זאגן וואס איך וויל לערנען, וואס איך וויל זאגן בערך. אונז לערנען די דריטע פרק, כ'האב געהאט נאך א פעיפער ארויסצופרינטן וואס כ'האב פארגעסן. אונז לערנען אזוי, איי איי איי, וואס לערנען אונז? סאו אונז לערנען אזוי, אונז לערנען די דריטע פרק וואס איז זיין העדער, און ווער ס'האט נישט זאל זאל געדענקען וואס איך זאג. די העדער פון דעם דריטן פרק איז וועגן חולי הנפש, וועגן די קראנקהייטן פון די נפש. אונז האבן גערעדט וועגן דעם אין אסאך וועגן, אבער ווי אונז האלטן בעצם, אויב מ'האט מיין מיין חלוקה פון די פון די פון די פרק, אונז האלטן אין די, וועלכע איז עס? צווייטע פארט. צווייטע פארט, ס'הייסט די רמב"ם האט קודם געברענגט די הגדרה אז ס'איז דא אז ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט יש לנפש בריאות וחולי כשם שיש לגוף, דאס איז א מימרא פון די קדמונים, און דו ווייסט שוין ווער די קדמונים זענען וכו' וכו'. נאכדעם האט ער געזאגט נאך א זאך, און מ'דארף אביסל אריין קלערן אין די נאך א זאך וויפיל אונז קענען. די נאך א זאך וואס ער האט געזאגט איז וואס ס'הייבט זיך אן כמו שחולי הגופות ידמו, יא? זעהן האסט די שטיקל? ס'דא אזא שטיקל. וועלכע פעידזש ביסטו? כ'ווייס נישט וואס די פעידזשעס זענען אויף יענע ענימאר. אה, כ'האב אויך דא איינס. יא, אונז האבן גערעדט וועגן דעם אין פארשידענע וועגן שוין. אז אז די רמב"ם האט האט סאדענלי, איך וויל איך וויל מסביר זיין אביסל די מהלך פון די פרק ווייל דאס איז וויכטיג צו זיך לערנען וויאזוי צו ליינען און רעדן וועגן די סאבדזשעקט. די מהלך וואס ער לייגט דא אראפ גייט אזוי, יא, אויב אונז געדענקען די ערשטע צוויי פרקים, גייט עס בערך אזוי, ס'איז דא א זאך וואס הייסט א נפש, ס'האט ס'האט פינף חלקים, צוויי פון זיי זענען אונז נוגע, וואס ער רופט חלק המתעורר און חלק השכלי, די חלקים האבן געוויסע מעלות און געוויסע חסרונות. הנקראים מידות טובות און מידות רעות, אדער מעלות המידות פון חלק המתעורר, און מעלות השכליות פון די חלק השכלי, דאס זענען בערך די צוויי חלקים וואס זענען אונז נוגע בעצם, מער די חלק המתעורר אבער אויך די חלק השכלי, אביסל רעדט ער וועגן דעם אין פרק ב' און פרק א'. אקעי. און יעצט, ס'איז אביסל וויערד ווייל ס'גייט בעקווארדס, אויב מ'האלט קאפ מיט די סדר הדברים זעהן אז ס'גייט בעקווארדס, און יעצט זאגט ער אז די נפש האט. א געזונטהייט און א קראנקהייט, אזוי ווי די גוף האט. די נפש מיינט ער די חלק הנפש וואס מ'האט גערעדט וועגן, ווי ס'איז נוגע די געזונטהייט און קראנקהייט וואס הייסט אויף אנדערע שפראך מעלות און חסרונות. די עקזעקט סעים טינג, און ער איז מסביר וואס איז די געזונטהייט און וואס איז די קראנקהייט. פארוואס זאג איך אז ס'גייט בעקווארדס? ווייל ווער ס'געדענקט אין פרק א' געדענקט אז רמב"ם האט אנגעהויבן שוין מיט דעם אז ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט מחלת הנפש בעצם. ער האט אנגעהויבן אין פרק א' האט ער געזאגט. אתה יודע, דו ווייסט שוין, כי תיקון, יא, ווי האט זיך עס אנגעהויבן? טרעפן חלק א', פרק א'. ואתה יודע, די צווייטע שטיקל אין פרק א' איז געשטאנען ואתה יודע, שתיקון המידות אמנם הוא ריפוי הנפש וכוחותיה, און ממילא האט ער אויסגעפירט כמו שהרופא וואס איז רופא הגופות דארף וויסן די גוף און די חלקים פון די גוף, ממילא די רופא הנפשות דארף וויסן די נפש און די חלקי הנפש. וואס איז די פראבלעם פארוואס דאס איז בעקווארדס? ווייל ס'איז נישט אמת אז אתה יודע. ווי זאל איך עס וויסן? בכלל האסט מיך נישט געזאגט. איך ווייס פון מעדזשיק? פון ווי פון ווי ווייס איך? וואס איז די אתה יודע? ווען איינער זאגט ער ווייסט שוין. איז דא אזעלכע. קאמאן סענס. איטס נאט קאמאן סענס עט אלל. יעדער ווייסט, יעדער ווייסט די ירושלמי. יעדער ווייסט נישט, דו האסט געוואוסט? איטס וועי אוו טאלקינג. סאו איך האלט אז דאס די תירוצים פון זאגן די וועי אוו טאלקינג. די סארט תירוצים פון זאגן ס'איז א וועי אוו טאלקינג איז וואס מ'רופט פוילע תירוצים. ס'דא ספרים וואס טוען אזוי, ס'דא קבלה ספרים וואס האבן ליב צו זאגן אז חסידות פון ידיעה, אבער דזשאסט קליר, ווענעווער איט סעיז ידיעה, ס'איז נישט זאכן וואס זענען ידיעה. יא, ס'שטייט דאס, דו ווייסט שוין. יא, כ'האב נישט געטשעקט אויף די מינוט, אבער ס'שטייט די זעלבע זאך, יא. כבר כבר ידעת, עפעס אזוי, דו ווייסט שוין, יא. איז נישט קיין פראבלעם אויף טרענסלעישן אויב איך געדענק. די די די. דאס דאס איז לעיזי, אקעי? ביקאוז קודם כל ס'איז נישט קיין אזא סימפל זאך, אונז האבן גערעדט וועגן דעם באריכות אז ס'איז זייער נישט א סימפל זאך, כ'האב א ראיה אז ס'נישט קיין סימפל זאך, אבער פרק ג' האט ער זיך דערמאנט עס צו מסביר זיין וואס ס'מיינט. דו זאגסט אז ס'איז א סימפל זאך וואס יעדער איינער ווייסט, ס'איז נישט. ס'איז נישט סתם א זאך וועג וואס רעדט, ווייל אין פרק ג' איז ער אנגעקומען, דע, וויסן זאלסטו, יא, וואטעווער, וויאזוי הייסט עס נישט וויסן זאלסטו, אבער בעצם ס'שטייט אין פרק ג' שטייט. אמרו הקדמונים כי יש לנפש בריאות וחולי, יא מ'דארף האבן די קדמונים, ס'נישט קיין דבר ידוע, וואס יעדער איינער ווייסט, ניין די קדמונים, אונז דארפסט א הסבר, ס'איז א גאנצע פאראגראף פון הסבר, בריאות הנפש היא, וחולי הנפש היא, איז דא איז א ראיה אז די פשט אז ידיעה ווייל ס'איז א סימפל זאך איז נישט אמת, ס'נישט קיין סימפל זאך, און ס'האט א מקור, ס'האט א מינינג, בעצם דארף מען עס זאגן. סאו די תירוץ אז ס'איז סתם א דבר ידוע איז נישט קיין גוטע תירוץ. בכלל עני ספר וואס זאגט ידוע איז אלעמאל לוינט זיך צו וויסן פון וואו ס'איז ידוע, אין אנדערע ווערטער וואס ער עסומט אז דו ווייסט שוין, רייט? ס'איז זייער וויכטיג אונז זאגן יעדע מאל מ'לערנט א ספר וואס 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 האב איך געמיינט פארדעם און וואס וויאזוי וואס גיי איך וויסן נאכדעם. נאו, די טרוט איז, און די רמב"ם איז געווענליך א קעירפול קעירפול אוטהער, ער דאזענט סתם. די רמב"ם כמעט קיינמאל זאגט נישט ידוע, אויב דו ווייסט נאך א פלאץ ווי די רמב"ם זאגט ידוע, זאג מיך, איך געדענק נישט, מסתמא איז דא, באט איטס אלוועיס א קאמפליקעי, אלוועיס א פראבלעם, ענד יוזשעלי, איך האב נישט קיין געהעריגע תירוץ אויף די קשיא, איך מיין אז ס'איז דא עפעס א קאנפיוזשען אין די סדר זיינע, באט איך וואס איך ווייס יא, אפשר אתה יודע, ווייל דו האסט געליינט פרק ג', פארוואס זאלסטו ליינען פרק ג' פאר פרק א', איך ווייס נישט. סאו איך וועל דיר זאגן א זאך וואס כ'האב דיסקאווערט, נאט גאנע פארענטפערן די קשיא, איך זאג נאר א זאך וואס איך האב דיסקאווערט וועגן די פראבלעם. וואס האב איך דיסקאווערט? דאס אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם, אז די רמב"ם האט שוין אונז אויסגעזאגט אין זיין הקדמה, אין זיין פתיחה, וואטעווער איטס קאלד, אז אסאך זאכן פון דעם ספר זענען העתקות פון אנדערע ספר, ספרים ידועים, וואס זענען אליינס סאמעריס פון דברי הקדמונים און אזוי ווייטער. און די ספר הייסט, איי פארגאט טו ברינג איט אלסא, די ספר הייסט, נישט די עטיקס, די עטיקס איז די מקור, די עטיקס, און ביי די וועי נישט נאר די עטיקס, נאר אסאך זאכן פון פלעטו אויכעט, אבער די ספר וואס די רמב"ם האט געזאגט אז ער האט גענוצט אסאך לשונות פון דעם אפילו, די רמב"ם זאגט אז ואפשר שאבו בלשון ספר ידוע, דאס הייסט נישט נאר ער האט גענומען די איידיעס, די איידיעס זענען אלטע איידיעס פון. פון די פילאסאפן היוונים, אבער די עקטשועל ניסוח, רייט, די סגנון וואס ער האט גענומען, איז אסאך פון דעם, דאס הייסט די רוב חלקים, די רוב פילאסאפישע, די ספר האט דאך צוויי חלקים, אזוי ווי יעדע ספר פון די רמב"ם, ס'האט די חלק פון פילאסאפיע און די חלק פון תורה וואס ער איז מפרש, די חלק פון תורה איז די רמב"ם'ס ווערטער על פי רוב, אבער די חלק הפילאסאפיע, די חלק האיידיעס, רוב דערפון האט ער מעתיק געווען פון א ספר פון הרב אל-פאראבי וואס הייסט פרקי המדינאי, פאליטיקל עיפאריזמס אדער עפעס אזוי הייסט עס אויף ענגליש, און דארט איז דא, מ'קען זען, זיי האבן געברענגט אמאל, כ'האב פארגעסן, כ'האב געפרינט נעכטן א פעיפער פון דאס, כ'האב פארגעסן צו ברענגען, וואס מ'זעט ממש אז די, למשל די לשון וואס שטייט דא, אונז האבן גערעדט וועגן דעם רייט, וועגן די אראבישע מינינג פון ווערטער, לנפש בריאות וכו', די גאנצע זאך איז ליטערלי קאפי פעיסט פון יענעם ספר. יעצט, יענע ספר האט א סדר, סא מאכט סענס זיין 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 ער איז, דארפסט געדענקען ער איז סתם א פילאסאפישער ספר, ס'איז נישט קיין תורה ספר וואס דארף נאך ברענגען פסוקים און פארענטפערן ס'שטייט יא אזוי שטייט נישט אזוי, ער איז פלעין מסביר די איידיע סטרעיט פון פון אנהייב ביזן סוף, אדער עס איז נישט אזא קלארע ספר אבער מער ווייניגער קלאר, און יענע ספר גייט בעצם אויף די ריכטיגע סדר. ס'גייט אויף די סדר, ס'הייסט ס'הייבט זיך אן מיט דעם, די ערשטע איז וואס איז דא פרק ג' איז דארט פרק א' אדער אות א' האועווער יו וואנט קאל איט אין דעט בוק, און ס'הייבט זיך אן מיט דעם וואס די קדמונים האבן געזאגט אז א נפש האט בריאות וכו', און ער איז מסביר וואס איז די בריאות הנפש וואס איז די בריאות הגוף, און נאכדעם גייט ער און ער איז מסביר. אז, יא, האב איך דא געמאכט, דא אראפגעשריבן, נאכדעם גייט ער און ער איז מסביר וואס דאס איז די בריאות הנפש, נאך א זאך וואס די רמב"ם האט דא געסקיפט, זייער וויכטיג, יא, עס גייט אזוי, די מקור גייט אזוי, קודם איז ער מסביר וואס די דעפינישן וואס אונז האבן דא יעצט, אז בריאות הנפש מיינט אז ס'האט אזעלכע תכונות, אזעלכע, אזעלכע, וואס זאגט מען תכונה אויף אידיש? כ'ווייס נישט. תכונת הנפש? די ווארט תכונה וואס מיינט? תכונת הנפש איז די תכונה פון די נפש, אבער א תכונה פון סתם א זאך? נאטור? עפעס אזוי, קערעקטעריסטיקס אויף ענגליש. א מענטש, אז די נפש אדער חלקי הנפש פון אזא וואס זענען אזוי. אז א מענטש טוט נאכדעם גוטע זאכן, דאס איז זיין דעפינישן, טוט כסדר גוטע זאכן, אפשר מער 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 צו זיין מער פריסייז, טוט כסדר גוטע זאכן, דאס איז די דעפינישן פון בריאות הנפש, און חולי הנפש איז אז ער האט אזא סארט נפש וואס טוט כסדר שלעכטע זאכן, דאס איז די טייטש, רייט? יעצט א זאך וואס די רמב"ם האט געסקיפט דא, און ער גייט דזשאמפ צו עפעס אנדערש, איז ער איז נישט מסביר. וואס זענען די גוטע זאכן? רייט? וואסערע סארט גוטע זאכן רעדט ער בכלל וועגן? ער גייט אונז דאס אויסזאגן אין פרק ד' גייט ער דאס אויסזאגן, און אונז ווייסן עס שוין, אדער לפחות האבן מיר שוין געהערט דערפון, אז גוטע זאכן מיינט די מעשים ממוצעים, און די מידות הממוצעות זענען די מידות וואס ברענגען אז א מענטש זאל טון די מעשים הממוצעים, און די שלעכטע זאכן זענען די דברים קיצוניים, די זאכן וואס זענען צו פיל אדער צו ווייניג פון א געוויסע מידה. אבער דער רמב"ם סקיפט דאס, ער זאגט דאס נישט דא, נישט אין פרק ג', וואס ער וואס ער זאגט איז עפעס אנדערש, אינסטעד פון דעם זאגט ער דאס וואס אונז לערנען דא. און נאכדעם, איך זאג דיך די סדר וואס וואלט געדארפט זיין, די סדר פון די מקור גייט אזוי, זאגט אונז דאס, נאכדעם זאגט ער אויב אזוי איז דארף מען וויסן ווי אזוי מען באקומט, מען גייט אוועק פון שלעכטע העביטס, פון שלעכטע מידות, און מען גייט צו גוטע מידות. און דאס איז די דזשאב פון די רופא הנפש, און די רופא הנפש אזוי ווי זענען רופאים דארף מען זיי וויסן די חלקי הנפש, ממילא זאגט אונז די חלקי הנפש, און נאכדעם זאגט ער אונז ווי אזוי צו פיקסן די חלקי הנפש, דאס איז אין פרק ד' אין די רמב"ם. סאו וואס אונז באמערקן, איך האף אז איך בין גענוג קלאר, וואס אונז באמערקן פון די קאמפעריסאן איז, קודם כל די רמב"ם האט קאנפיוזד די סדר, ס'הייסט אינסטעד פון, ס'הייסט וועגן דעם האט ער אנגעהויבן מיט דעם אתה יודע, ווייל בעצם די סדר וואלט געדארפט גיין, ס'דא מחלת הנפש, יא, און ס'דא רפואת הנפש, אקעי, יעצט וויאזוי היילט מען עס אויס? כ'ווייס שוין אז ס'דא אזא מחלה, כ'ווייס וואס די מחלה איז, וויאזוי היילט מען עס אויס? אקעי, איך טו אנהייבן די קורס, קוק, ווילסט ווערן א דאקטער, אדער דו ווילסט וויסן וואס א דאקטער טוט, מוזטו וויסן די חלקי הנפש, דאס דארף א דאקטער וויסן וכו'. דער רמב"ם האט דאס געטון, רייט, ער האט דאס געזאגט פאר פרק א', בקיצור האט ער דאס געזאגט, אז וויבאלד ס'איז דא רפואת הנפש דארף מען וויסן די חלקי הנפש, ממילא גיי איך דיך זיי זאגן. אבער ער האט נישט מסביר געווען בכלל, ער האט דזשאסט עסומד איט, ווען ער זאגט אתה יודע מיינט ער צו זאגן איך בין דיך עס נישט מסביר, דאס איז אפשר א מער מדויק'דיגע טייטש, נישט דו ווייסט שוין ווייל דו ווייסט נישט, איך גיי דיך עס בעצם זאגן אין פרק ג', אבער ווען שטייט אתה יודע אין פרק א' וואס מ'דארף עס ליינען איז כאילו, נעם דאס אן פאר א מינוט, איך וועל דיך באלד מסביר זיין וואס ס'מיינט, אבער איך וויל דיך קודם זאגן די חלקי הנפש ווייל דאס איז די סדר וואס האט אים געמאכט מער סענס פאר סאם ריזען. רייט, ס'הייסט די רמב"ם זאגט דאס בעצם אין א אנדערע פלאץ אין די הקדמה צו מורה נבוכים, אסאך מאל דארף מען אזוי טון, אסאך מאל איך לערן דיך פאר עפעס, איך דארף נוצן עפעס א הקדמה וואס דו ווייסט נאכנישט, סאו איך זאג דיר עס אזוי בקיצור באופן באופן נישט מדויק אפשר אפילו אדער סתם באופן פשוט, שפעטער וועט מען מסביר זיין, סאו ס'איז א געוויסע לימוד של ליל הסדר, איך ווייס נישט פארוואס די רמב"ם האט געטוישט די סדר, מ'דארף וויסן, וואלט גארנישט געשען שלעכט ווען ס'הייבט זיך אן מיט פרק ג' די ספר. ס'זעט אויס אז פאר סאם ריזען האט די רמב"ם פארשטאנען אז ס'מאכט מער סענס צו אנהייבן מיט די חלקי הנפש און נאכדעם רעדן וועגן מחלת הנפש. ס'איז לאדזשיקל אזוי, אבער מצד שני, די התחלה וויאזוי ער איז אנגעקומען צו חלקי הנפש איז געבליבן אביסל פאני, פארדעם איז געבליבן די אתה יודע וואס איז וואס מאכט נישט קיין סענס. אקעי דאס איז דאס איז איין הערה וועגן די סדר. א טיפערע הערה איז איז דא איז דא האב איך דא. און איך מיין אז דאס ליגט א דא מיין איך ווייס איך ווייס יא די תירוץ הייסט איך ווייס נישט קלאר אבער איך מיין אז ס'דא עפעס אויסצופיגערן. יעצט וואס דער רמב"ם וואלט געדארפט טון איז זאגן, סאו די סדר פון דעם פרק גייט דאך בעצם אזוי, ס'דא קראנקע מענטשן, מחלת נפש, קראנקע מענטשן וואס טוען זיי? זיי גייען צום דאקטער, און די צווייטע האלב פון די פרק רעדט פון דעם וואס די קראנקע מענטש דארף גיין צו א דאקטער, און ער רעדט וואס געשעט אויב איינער וויל נישט גיין צו א דאקטער וכו', דאס איז מער ווייניגער וואס וואס די פרק ענדיגט זיך, רייט נאכדעם ברענגט ער אויף דעם פסוקים, באט דאס איז די גאנצע מהלך פון די פרק, ס'שטייט אין דעם פרק שטייט נאר דריי זאכן. אז ס'איז דא חולי הנפש, אז וואס די חולי הנפש איז, וואס איך האב געסקיפט יעצט כ'וועל זאגן וואס אין א מינוט, און דעטס נאמבער טו, און נאמבער טרי אז דער וואס איז קראנק גייט צום דאקטער, די מהלך מאכט אסאך סענס, און נאמבער פאר ברענגט ער אויף דעם פסוקים אויף די דאס וואס איז דער וואס איז קראנק דארף גיין צום דאקטער, און די צוויי סארטן חולים, דער וואס ווייסט יא, דער וואס ווייסט נישט, אקעי. יעצט די רמב"ם אינסטעד פון אינצווישן אז די פארט טו זאל זיין א הגדרה פון וואסארא סארט זאכן זענען חולי הנפש, דהיינו, וואס למשל וואס אלפאראבי האט געזאגט אז חולי הנפש איז ער זאגט אפילו עס איז ענליך צו חולי הגוף, חולי הגוף לויט ווי זיי האבן געלערנט דעמאלטס אין די דאקטעריי איז געווען אז א מענטש האט פארשידענע חלקים אין זיין אין זיין גוף וואס הייסט מרות אדער לחות געוויסע זאכן און עס דארף זיין בעלענס, עס איז א געוויסע אן אמת באט נישט נישט אזוי ווערט מען א דאקטער היינט, אבער עס דארף זיין בעלענס אויב עס איז אוט אוו בעלענס אויב האט צופיל וואסער צופיל אקסידזשען צופיל איך ווייס נישט וואס ווערט ער חרוב, איז דאס דאס האט מען געמאכט אז אויך א משל. צו די מידות, אזוי ווי אונז לערנען אז די מידות טובות זענען די מידות וואס זענען בעלענסד, נישט צופיל אין עני וועג, און דאס איז בעצם רפואה. יעצט, נאכדעם גייט מען צו די נושא אז מ'דארף גיין צו א דאקטער און וויאזוי די דאקטער וועט ארבעטן. די רמב"ם אינסטעד פון דאס, די רמב"ם האט דאס נישט געזאגט, איך ווייס נישט פארוואס, ער האט נישט געזאגט נישט די גאנצע משל און די נמשל האט ער נישט געזאגט, ער האט עס געקענט זאגן, ער זאגט עס נישט. ער זאגט א אנדערע משל, רייט? זייער א אנדערע משל. און די אנדערע משל הייסט אויך א משל מיט א נמשל פון א פון א גוף און א נפש, מיר האבן גערעדט וועגן דעם אביסל, אבער ער זאגט איך ווייז דיך יעצט אז ער האט געטוישט די משל, דאס הייסט ער האט גענומען אינסטעד פון די בעיסיק זאך וואס בעצם דאס די המשך הדברים גייט דאך זיין וועגן דעם, פרק ד' אז חולי הנפש איז איז אנבעלענסד און וויאזוי ווערט צוריק בעלענסד, יעדער ווייסט די גאנצע זאך פון צוריק גיין צו די אנדערע עק וכו', איז וויאזוי עס ארבעט, דאס איז. וואס ער זאגט, אבער אינסטעד פון זאגן די פשוטע זאך וואס ער וואלט געדארפט זאגן, זאגט ער אסאך א טיפערע זאך, אסאך א מער קאמפליקעיטעד זאך, רייט? און ער זאגט די נושא אז אזוי ווי חולי הגוף סאמטיימס פילן זיסע זאכן זענען ביטער, אדער ביטערע זאכן זיס, און זיי ווייסן נישט וואס איז גוט פאר זיי, זיי האבן ליב די ראנג זאכן, אזוי אויך חולי הנפשות, וואס מיינט מענטשן וואס האבן מידות רעות. מיינען אז גוטע זאכן זענען שלעכט און שלעכטע זאכן זענען גוט און זיי ווילן זאכן וואס זענען נישט אמת'דיג גוט פאר זיי. רייט? דעטס דעטס די טינג דעט הי סעד. ענד הי סוויטשד דעט פאר די סימפל דעפינישן אוו וואט איז א חולי הנפש. איז קלאר? זעהט אויס אז רמב"ם האט געטראכט אז די די פראבלעם, נישט די פראבלעם וואס וואס איז סתם א מחלת נפש אז איינער אז איינער נו אז איינער האט רעכט שלעכטע מידות ער איז צו קיצוניות'דיג אין עפעס א געוויסן די ראנג וועג, דאס איז א קליינע פראבלעם, זעהט אויס אז די רמב"ם האט געטראכט אז די פראבלעם, ווען מ'טראכט אריין פון דעם וועט מען זעהן אז עס ריעלי סיעמס לייק עטליעסט עס איז ריעלי א מער שכל פראבלעם ווי מידות פראבלעם, רייט? ער האט א טעות מער ווי ער האט א. מער ווי ער האט א שלעכטע הרגל, ס'קען זיין די שלעכטע הרגל באשטייט פון די טעות, באט דאס דארף מען נישט פארשטיין, אבער ער דזשאמפט, אינסטעד פון דזשאמפ, אינסטעד פון מסביר זיין די נארמאלע הגדרה פון חולי הנפש, חולי הנפש וואס איז אז איינער האט שלעכטע מידות, איז ער אריינגעגאנגען אין אסאך א טיפערע זאך און ער האט געזאגט אז חולי הנפש איז איינער וואס מיינט אז שלעכטע מידות זענען גוט. נכון? סאו דיס איז סאמטינג אימפארטענט טו נאוטיס. יעצט האב איך א שטערקערע ראיה אפילו אז דאס איז דאס איז לויט ווי די רמב"ם לערנט דא אז דאס איז ממש די אמת'דיגע דעפינישן פון א חולי הנפש. נישט סתם אז ער האט שלעכטע מידות, אז יא, די די טעות. אונז האבן גערעדט אביסל וועגן די וועגן וויאזוי מ'קען פארשטיין די טעות וואס ס'מיינט, באט מ'דארף רעדן נאך אסאך וועגן דעם. דאס איז א טעות וואס מ'קען פיקסן? אוודאי, די נעקסטע פרק איז מ'פיקסט פיקסט מען די טעות. ער האט קיינמאל נישט איבערגעצייגט אז ס'איז א פראבלעם. ער האט נישט געזאגט אפילו דא וואס זענען די גוטע מידות און וואס זענען די שלעכטע מידות צדיק. ער האט נאר געזאגט אז וואטעווער דעי אר, די פראבלעם פון א מענטש וואס האט שלעכטע מידות איז אז זיי אז זיי מיינען אז די שלעכטע מידות זענען גוט אדער די גוטע מידות זענען שלעכט. זייער גוט. ער האט נישט געזאגט, איך האב דיר געזאגט, איך האב, זעט אויס אז די נקודה איז מער וויכטיג פאר אים געווען ווי צו בכלל מסביר זיין וואס די גוטע מידות שלעכטע מידות זענען, דאס גייט ער מסביר זיין אין די נעקסטע פרק, ער האט שוין אביסל אפשר בקיצור געזאגט אין פרק ב'. אז איינער האלט אזוי, וויאזוי פיקסט ער דאס? אקעי, גוד קוועשאן. נו וויאזוי? כ'ווייס נישט. אז אז ער גייט צום דאקטער, רייט? דעטס זיין ענסער איז צו גיין צום דאקטער, רייט? ער ווייסט דאך נישט גיין צום דאקטער, ער האלט זיך גערעכט. אה. סאו דא, זייער גוט. סאו יעצט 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 ביסטו זייער גוט מסביר פארוואס די נעקסטע שטיקל הייבט אן צו רעדן וועגן די צוויי סארט מענטשן. ס'דא וואס גייען נישט צום דאקטער, ס'דא וואס גייען יא צום דאקטער. וויאזוי קען זיין איינער וואס גייט יא צום דאקטער? האט שוין נישט, האט ער שוין נישט די ווי איז בכלל דא איינער וואס גייט צום דאקטער? נאו, ניין, יו נאו, באט יו נאו די ענסער, מ'קען אים שיקן, דאס איז איין עצה, אבער ס'דא א אנדערע עצה, וואס איז דיין, ענק ענק ווייסן וואס די אנדערע. זיך אנטאנצן מיט איינעם האט אזעלכע פארקרומטע איידיעס אז. אקעי אבער וואס איז די תירוץ אין די רמב"ם'ס אין די רמב"ם סטארי? וואס איז ווער איז דער וואס איז האט א טעות און ער ווייסט דערפון? ער לערנט. אונז, ניין נישט ער לערנט. אונז אלע. פארוואס? נו, זייער גוט, כ'האב דאך אזוי הנאה, יעצט איז ממש געקומען צו די פראבלעם. אלע מענטשן וואס זאגן אז זיי האבן א יצר הרע, איז א אנדערע וועג פון זאגן איך האב א, איך ווייס אז איך בין קראנק. יא, עקזעקטלי. סאו דו ווייסט אז דו ביסט ראנג, דו ווייסט אז דו מאכסט א טעות. וויאזוי קען א מענטש וויסן אז ער האט א טעות? צריך עיון. אבער זעסט דאך אז, וואס? ער האט זיך געפרעגט. ס'איז אבער א פאקט אז מענטשן ווייסן דאס, רייט? אויב דו גייסט ארום דו זאגסט איך ווייס אז איך דארף אויפשטיין זיבן אזייגער. ער רעדט נישט פון אזעלכע מענטשן. אוודאי רעדט ער פון דעם. ער רעדט פון מענטשן וואס האלטן ניין, ניין. אז גוטע מידות איז א שלעכטע מידות. ניין, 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 צדיק, דזשאסט טו בי ווערי קלעיר. דאס איז די חילוק, דאס איז די עקזעקט חילוק פון די צוויי מענטשן וואס שטייט דא אין די נעקסטע שטיקל. ער זאגט אז כאשר, כמו שהחולים, כאשר ידעו חלים, אז איינער ווייסט אז ער איז קראנק, אבער ער ווייסט נישט וויאזוי זיך אויסצוהיילן, דאס פעלט אים. אין אנדערע ווערטער, און ער גייט עס, ער זאגט עס מסביר קלאר, ער מיינט צו זאגן איינער וואס ער ווייסט אז ער מיינט עפעס, האט א טעות. ער ווייסט אז ער האט א טעות. וויאזוי ווייסט א מענטש אז ער האט א טעות? ווייל ער ווייסט אז ער וואלט געדארפט ליב האבן איין זאך און דערווייל האט ער ליב א צווייטע זאך. דאס הייסט איך האב א טעות. יא, ער ווייסט, באט אבער נישט דאס האסטו פריער געזאגט. דו פירט א מענטש וואס האלט נישט אז ער האט א טעות. דאס איז די צווייטע מענטש. אה, ניין, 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 ער איז מער גערעכט. ווייל איך, ווייל ענק געדענקען דאך אז ליב האבן איז א סארט האלטן. דאס וואס דו רעדסט דיך אזוי איין אז איך ווייס אז מען קען וויסן און ליב האבן אנדערע זאכן, וויסן אז איין זאך איז גוט און ליב האבן א צווייטע זאך, דעטס נאט ריעלי סאו, נאט ריעלי סאו דיפרענט דען יו טינק איט איז. ווייל ליב האבן מיינט איך האלט אז ס'איז גוט פאר מיך. און אויב איך האלט אז אייזקריעם איז נישט גוט און למעשה האב איך עס ליב. איז פשט אז איך בין קאנפליקטעד, איך האב א עכטע סתירה, ס'איז נישט צוויי אנדערע זאכן. מ'קען טרעפן א תירוץ אויף די קשיא, אבער ס'איז נישט צוויי אנדערע זאכן, איך האב א סתירה. איך ווייס אז איך בין, אז איך האב א טעות. ס'איז נישט אז איך קען, אז וועסט דיך דינגען מיט מיך, וועל איך זאגן יא, אייז קריעם איז שלעכט. למעשה וועל איך עס פרעסן ווייל איך האלט אז ס'איז גוט. אה, גוט מארגן, פאר דעם זאג איך, איך האב עס ליב, איז א אנדערע וועג פון זאגן איך האלט אז ס'איז גוט. קודם זאג איך דיר וואס וואס אונז רעדן וועגן. און ווען אונז זאגן אז מענטשן, איך זאג דיר נאר וואס דער רמב"ם זאגט, ווען אונז זאגן אז מענטשן. איז דא א מענטש וואס איז אזוי בלינד און ער האלט אז אייז קריעם איז אה, ניין, אוודאי איז דא אזא מענטש. סאו וואס טוט מען מיט אזא מענטש? ער האט נישט קיין סעלושען אקארדינג טו די שטיקל. יענער מענטש האט נישט קיין סעלושען. דער רמב"ם זאגט אז ער האט נישט קיין, איך וועל באלד זאגן וואס דער סעלושען איז אמת'דיג, אבער איך זאג נאר קודם וואס ער זאגט. וואס ער זאגט דא איז די די עקזעקט חלוקה. ס'דא איינער וואס ער ווייסט אז ער איז קראנק, ער ווייסט נאר נישט וויאזוי, ער זאגט, קוק איך האב ליב, איך האב עס ליב, ס'מאכט נישט קיין סענס, איך פארשטיי אז ס'איז נישט, אז איך דארף עס נישט ליב האבן, אבער איך האב עס ווייטער ליב. און, דזשאסט טו בי ווערי אימפארטענט, יענער מענטש נעמט נישט אן די תירוץ אז כ'האב א יצר הרע, רייט? אויב ער נעמט אן די תירוץ וועט ער קיינמאל נישט געזונט ווערן. די גאנצע מהלך פון די רפואת הנפש וואס גייט דא, עסומט אז מען קען פיקסן די יצר הרע, רייט? כביכול. אויב אויב מען וויל נאך טראכטן אין די לענגוויטש, רייט? דאס הייסט אז דאס וואס איך האב ליב עפעס וואס איז נישט גוט פאר מיך, אדער וואס איז נישט גוט בכלל, איז א קשיא, ס'מאכט ס'איז עפעס א קראנקהייט, רייט? נישט מען דארף זיך מתגבר זיין אויף דעם. מען דארף עס פיקסן, פונקט אזוי ווי איינער וואס ער ווען ער האט. אוועקנעמען די. די ליב האבן, עקזעקטלי. נישט טו אווערפאוער איט. נאו, אווערפאוערינג איט וואלד בי מושל בנפשו וואס רעדט אין פרק ו', ס'איז א אנדערע סטרעטעדזשי, יענץ איז נאכאלץ קראנק. א מושל בנפשו פון דעם איז דער רמב"ם קעגן מושל בנפשו, ווייל מושל בנפשו איז נאכאלץ קראנק. אזוי ווי עס צו זאגן פאר דער קראנקע מענטש וואס ער האט ליב זאמד, זיי דיך מתגבר, נוץ אסאך וויל פאוער און האב עס נישט זאמד, נאו פראבלעם, אפשר אפשר דארף מען עס טוען סאמטיימס. איך בין דאך אלץ קראנק, ווייל א געזונטע מענטש האט נישט ליב זאמד, א געזונטע מענטש האט ליב נארמאלע עסן, וואטעווער איז גוט פאר אים, מער ווייניגער. רייט, די זעלבע זאך א געזונטע מענטש בנפש האט ליב צו טון גוטע זאכן. אויב דו האסט נישט ליב צו טון גוטע זאכן, ביסטו קראנק. מילא דארף מען גיין גיין צום דאקטער זאל דיך מאכן געזונט. דאס איז די יסוד פון די מהלך פון דעם ספר. ווי קומט אריין די יצר הרע אין פלעי וואנס יו דו דעט? דער איז נאו יצר הרע, די קאנצעפט פון יצר הרע דזשאסט מיענס בעד בעד מידות, די רמב"ם גלייבט נישט אין די קאנצעפט פון יצר הרע, ער זאגט בפירוש באט עס איז נישט פאר יעצט. דאס הייסט ער האלט נישט אז ס'איז דא א סעפערעט ענטיטי? ניין, זיכער נישט. האסט נישט קיין חלק הנפש. יא, ס'איז דא חלק הנפש, אקעי, אויב מ'קען רופן די חלק הנפש ווען ער איז נישט מתוקן יצר הרע, דו קענסט עס רופן אזוי, מסכים, מסתמא האלט ער אז דאס רעדן חכמים ווען זיי רעדן פון די יצר הרע, אבער ס'איז נישט פשט אז ער איז נישט העפי מיט די, אונז זענען אלע צוגעוואוינט פון אסאך מוסר ספרים וואס אונז האבן געלערנט צו זיין העפי מיט די סיטועשאן. עקזעקטלי, און ווען מ'רעדט מ'דארף זיך מתגבר זיין כאילו ס'איז נארמאל צו זיין קראנק, אין אנדערע ווערטער ס'איז נארמאל ליב צו האבן שלעכטע זאכן וואס זענען שלעכט, ס'איז נישט נארמאל, ס'מאכט נישט קיין סענס פארוואס האב איך ליב זאכן וואס זענען שלעכט. כ'בין ערליך מודה אז ס'איז אייביג בלייבן זאכן אויף וואס דו דארפסט זיך. ער איז מודה? כ'ווייס נישט. רבי האלט אזוי? נישט מתגבר זיין, דארף עס פיקסן. אפשר אלע מענטשן זענען קראנק, איך ווייס נישט. איך ווייס נישט אויב ער איז מודה. ווען ער זאגט רופא, וואס מיינט עס? ווער איז דער רופא? נאך א שאלה. אה, קודם רעדן וואס די מחלה איז. ער מיינט אים. ניין, איך מיין ער מיינט חכמים אדער די מנהיגים, מ'דארף רעדן וועגן דעם. אבער די איידיע איז קודם. גייט נישט מודה זיין אז בכלל אויף תאוות האנשים איז א זאך וואס דו קענסט פיקסן וואס הייסט? געדענקסט אונזער שיעור לעצטע וואך וועגן דעם? אדער צוויי וואכן צוריק? ניין ס'קומט נישט אזוי. ס'קומט אזוי! ס'הייסט די וועג די געדענקסט דאך אז די רמב"ם האלט נישט אז תאוות זענען שלעכט. תאוות זענען שלעכט ווען זיי זענען צופיל. יא. סאו אוודאי אוודאי גייט ער זאגן אז. א גוטער מענטש האט נישט ליב צופיל תאוות אנשים, נאר די וויפיל ער דארף, נאר די ריכטיגע אמאונט מיט די ריכטיגע מענטש אין די ריכטיגע צייט. דו זאגסט אז ס'איז פאני ווייל דיך האט מען אזויפיל געברעינוואשט אז בעצם ס'דא עפעס אזא כח התאווה וואס סתם ווארקס, איטס סעפערעט פראם יו, ס'איז עפעס א יצר הרע ער ליגט ערגעץ אין אטלאנטא, איך ווייס נישט ווי, און ער קומט צו דיך רודף'ן דיך חסידישע אינגערמאן. ניין, ס'גייט נישט אזוי, ס'איז דיך. אקעי, דאס איז א משל אויף עפעס, רייט? דער רמב"ם האט נישט געטראכט אזוי, דער רמב"ם האט געטראכט אז ס'איז דיך, אוודאי דו ביסט אביסל צומישט, ער זאגט נישט אז, אפשר איז עס אסאך ארבעט, איך זאג נישט ווי גרינג ס'איז אר וואטעווער, אבער און א געזונטער מענטש האט נישט ליב צופיל, אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם אז ס'דא צוויי סענסעס אין די ווארט ליב האבן, רייט? ער מיינט נישט ער גייט נישט טעיסטן עס ווען ער גייט עס טון, ער מיינט צו זאגן ער גייט נישט ליב האבן בתור מענטש דאס. נישטא אזא זאך ווי רצון, נישט אין די ספר, אין די, האסט געזען די חלקי הנפש א רצון? ס'דא נאר ליב האבן, נישט דא רצון. דער רמב"ם האט נישט קיין רצון, אריסטו האט נישט קיין רצון. דזשאסט טו בי קלעיר, דעט דאזענט עקזיסט מאר אר לעס אין דיס סטראקטשער אוו די סאול, די וואס אונז רופן רצון, איז נאך א גאנצע שיעור צו מסביר זיין די חילוק, אבער וואס אונז רופן רצון עקזיסט נישט ביי אים. און דאס איז אויך א שיעור וואס אונז האבן שוין געזאגט איינמאל, אז וואס ער רופט ליב האבן דא מיינט ער נישט טעיסטן, נאר ער מיינט ליב האבן. און דאס, אבער דאס איז די יסוד. אקעי? איך יעצט וואס איך האב געוואלט אביסל רעדן וועגן איז אביסל וועגן די די איגנארענס. איך וויל, איך וויל, ס'שטימט ביז יעצט איז מען מער ווייניגער זאכן וואס אונז ווייסן שוין. וואס איך האב געוואלט מוסיף זיין היינט איז אזוי. סאו, צוויי זאכן, קודם כל, אונז פארשטייען דא יא אז די רמב"ם האט אונז געדזשאמפט אביסל. מען דארף וויסן דאס. און איך האב געקוקט און איך האב א ראי' פון מיין מקור ווייל אין אלפאראבי, סאו למשל די ערשטע שטיקל פון דעם פרק איז נאמבער וואן. אקעי, נאמבער טו, טרי, פאר, אקעי. די שטיקל וואס שטייט דא וועגן די חולי הנפשות איז נאמבער פארטי וואן. זיי געדזשאמפט פערציג פרקים דאס צו ברענגען, און בעצם אין אלפאראבי אדער בעצם אין אריסטו אויך אין די מקור, מקור פון די מקור, וואטעווער יו וואנט טו קאל איט, די שמועס פון חולי הגופות וואס טראכטן אז וואס איז דאכט זיך זיי אז וואס איז גוט און שלעכט, באלאנגט בעצם צו די סאבדזשעקט פון מעלות השכליות. און זיי דענקען אז אין פרק א ב איז ער געשטאנען, עס איז מער ווייניגער אז איינע פון די ערשטע זאכן וואס אריסטו האט געזאגט, אז ס'דא בעיקר צוויי סארטן מעלות, רייט ס'דא מעלות פון די גוף און כח הזן, נישט נישט אינטערעסאנט, ס'דא אבער צוויי סארטן מעלות, מעלות מיינען אויף ענגליש פערפעקשאנס, עקסעלענסעס, רייט, די ווארט וואס אונז רופן מידות טובות איז א פאני טרענסלעישאן, אבער מעלות איז א בעסערע טרענסלעישאן, און אויף ענגליש דארף מען זאגן עקסעלענסעס, דאס הייסט וועגן פון זיין גוט. און ס'דא צוויי, בעיקר צוויי סארט, רייט, וואס אונז האבן געצעטיילט לויט די צוויי חלקי הנפש צו רעדן וועגן די ליב האבן און די וויסן, און די וויסן, אדער טראכטן. יעדע איינע פון זיי צעטיילט זיך אויף אסאך זאכן, ליב האבן איז דא כעס און תאווה און אלע אלע וואס איז זאכן וואס אונז רופן מער ווייניגער מידות, און אין טראכטן איז דא אויך אסאך חלקים, די רמב"ם האט אפילו גערעכנט אביסל פון זיי אין סוף פרק ב', רייט, טראכטן קענסטו רעדן וועגן טראכטן שנעל, כאפן א זאך, קענסט רעכטן רעדן אפילו וועגן אזוי ווי התמדה, צו דורך דורכגיין א זאך ביז די ענד, קענסט רעכטן פון טראכטן זייער בעיון, קענסט טראכטן פון וואס אונז רעדן, וואס אונז רופן אמת'דיג טראכטן, ס'הייסט אינטעלעקט, ס'הייסט טראכטן וויסן זאכן וואס זענען בכלל נישט אין צייט, וכו' וכו', ס'דא נאך אסאך זאכן וואס זענען פארט פון טראכטן, זייער אסאך זאכן, אבער די אלע זאכן זענען פארט פון די שכל ה. פון די מעלות השכליות, אקעי, אר אינטעלעקטשועל ווירטשוס, אינטעלעקטשועל פערפעקשאנס. דאס איז א אינטערעסאנטע זאך, רייט? סתם אזוי איז א אינטערעסאנטע זאך, רייט? מיר האבן גערעדט וועגן דעם שוין אמאל? נישט נישט גענוג גערעדט וועגן דעם. דער רמב"ם אין דעם ספר כמעט רעדט נישט וועגן דעם, אבער ס'איז זייער וויכטיג ווייל אביסל וועל איך רעדן א מינוט. סאו סאו למשל איך וועל זאגן א אינטערעסאנטע זאך. סאו. וואס אונז רעדן און טרייען און וואס אונז פרובירן צו טון דא אין דעם גאנצן שיעור איז. צו ארויסברענגען די וועג פון מידות, די וועג פון מוסר, וואס הייסט עטיקס, וואס די רמב"ם האט געטראכט, און וואס נישט נאר די רמב"ם האט געטראכט, נאר אלע אידן און אלע גוים האבן געטראכט, בערך פון די צייט פון סאקרעטיס ביז די צייטן פון דעקארט, בערך, אדער פון קאנט, אדער פון דעיוויד יום, ווערעווער עקזעקטלי יו וואנט. און וואס איז די וועג? איז זייער אינטערעסאנט, זייער וויכטיג צו וויסן, יא, אונז האבן שוין גערעדט, לעצטע וואך איז נפטר געווארן הרב, לעצטע וואך, צוויי וואכן צוריק שוין, דריי וואכן צוריק, אלעסדעיר מעקענטייר איז נפטר געווארן דריי וואכן צוריק. הרב הגאון ר' אלעסדעיר מעקענטייר איז געווען א אייריש קאנעדיען פילאסעפער, שוין געווען הונדרעט יאר אלט, דאנט ווארי, שיבה טובה נפטר געווארן, און ער האט געשריבן א גאנצע בוק וועגן דעם, און ס'קומט בעצם פון א בריטיש פילאסעפער וואס האט געהייסן די איידיע, עליזאבעט ענסקאמב, ענסקאמב איז געווען א תלמידה פון. וויטגענשטיין. וויטגענשטיין איז געווען איר רבי, זי האט גערעדט געשריבן זיינע בוקס, זי איז געווען זיין בעסטע סטודענט, און פון וויטגענשטיינ'ס גרויסע חכמה איז זי אנגעקומען צו אריסטו, מער ווייניגער, דעטס די סטארי אוו ענסקאמב. וויטגענשטיין נאכן, וואטעווער, כ'גיי נישט אריין, נאכן דורכטראכטן די שפיץ מאדערנע פילאזאפיע האט ער געטראכט אביסל בעסער, און ער האט עס געזאגט אליינס, ער האט נישט געליינט כמעט, ער האט געליינט אביסל אבער נישט געזאגט פון ווי ער נעמט עס, אבער זי האט מגלה געווען אז בעצם די מסקנא איז אריסטו. סאו אויב איינער זאגט אז אריסטו איז אפגעפרעגט, צו זאגן אז די גאר פראגרעסיוו פילאסאפער וויטגענסטין איז בסוף ימיו אנגעקומען אז די מסקנא איז אריסטו און אזוי האט זיין תלמידה ענסקאמב מסביר געווען און זי איז געווען כמעט איינע פון די איינציגסטע מענטשן וואס ער האט געטראסט, שי וואס היז ליטערערי עקסעקיוטער, זי האט געזאגט קיינער פארשטייט נישט נאר איר, זי האט געשריבן זיין צווייטע בוק וואס ער האט געפאבלישט האט זי געפאבלישט. סאו. יא, באט ער האט זיך געקריגט מיט ראסל, ווייל ער האט געזאגט אז ראסל פארשטייט אים נישט. יא יא, קאוז הי וואס היז, הי העלפד הים, איטס דיפרענט, הי איז פאליטיק, הי וואס פאליטיק. רייט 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 רייט, דען הי, דיס איז דיס לעיטער רייט, סאו, עניוועיס, פארוואס זאג איך ענק די מעשה? סתם מ'זאל וויסן, רעבישע מעשות. נאו דיס איז סאמטינג ווערי אימפארטענט, דיס איז טו גיוו יו סאם בעקגראונד, דיס איז טו גיוו יו סאם בעקגראונד פאר ווער מיי שיעור קאמס פראם. נאו דיס עליזאבעט הו דידנט יוז טו אלוועיס סיין הער פעיפערס לייק אי עי סאמטינג קאוז מ'זאל נישט וויסן אז ס'איז א פרוי, אזוי ווי אין די היימישע צייטונגען. און. זי האט געשריבן א זייער וויכטיגע ארטיקל וואס הייסט מאדערן מאראל פילאסעפי. מאדערן מאראל פילאסעפי איז א קורצע ארטיקל, אזוי צען פעידזשעס די גאנצע זאך. און אין די צען פעידזשעס צונעמט זי די גאנצע, אלעס וואס אונז טראכטן. אונז ווייסן נישט אז אונז טראכטן אזוי. אבער זי האט יא געוואוסט ווייל זי איז געגאנגען אין אקספארד וואס דארט האבן אויסגעלערנט פארשידענע חכמים וואס זיי מער ווייניגער ארויסגעברענגט אין א פילאסאפישע לענגווידזש וואס רוב מענטשן טראכטן היינט. איטס אנאדער האול יסוד דעט ווער גאנא געט טו. ענד וואט שי דאז איז, ענד שי דאז איט ווערי שארטלי, מ'דארף איר אביסל טראסטן אז זי ווייסט וואס זי רעדט, ווייל זי ברענגט נישט אזוי, גייט נישט באריכות, באט זי פרעגט אפ אלעס וואס זי זאגט, זי פרעגט אפ אלעס וואס די, וואס הייסט מאראל פילאסאפי, און דרך אגב איף יו נאו עניטינג אבאוט קאנטעמפארערי עטיקס, לייק איף יו הערד אוו מעדיקל עטיקס, איף יו הערד אוו הו איז אלל די פיפל דעט אר דואינג עטיקס נאועדעיס דעט יו נאו, יו דאנט נאו, באט עניוועיס איף יו נאו לייק די דיבעיטס דעט אין עי איי למשל מענטשן וואס האבן דיבעיטס וועגן עי איי וועגן איטס אלל סטיל ווארקינג וויט דעט עטיקס ווי זי האט שוין אפגעפרעגט פופציג יאר צוריק, כ'דענק זאלסט וויסן, ס'איז שוין לאנג אפגעפרעגט און יעדע איינער איז נאך סטאק אין די אפגעפרעגטע תורות. דעי קלעים זיי האבן געטראפן א תירוץ באט שטותים סאו ס'איז אפגעפרעגט. איך ווייס איך זאג יעצט סתם דברי חסידות. איך זאג סתם זאלסט וויסן די היסטארי היסטארי אוו טאט. נאו וואן אוו די טינגס ענד וואט די מעין די מעין אימפארטענט חידוש וואס דאס האט הרב אליסטאר מרחיב געווען אין פיר בוקס איז אזוי אז ס'איז נישט פשט אז ס'דא א מחלוקת. מ'דארף וויסן ס'דא א חילוק פון א מחלוקת און א דור הפלגה סיטואשען. מחלוקת איז איין זאך און דור הפלגה איז א צווייטע זאך. דור הפלגה איז נישט געווען קיין פראבלעם פון מחלוקת. רייט? די פראבלעם איז געווען אז מ'האט גערעדט ווערטער וואס מאכן נישט קיין סענס איינער צום צווייטן. ס'איז א גאנצע אנדערע לעוועל פראבלעם. ס'איז אפילו נישט קיין מחלוקת. ס'הייסט כ'האב אמאל געזען איינער זאגט, כ'מיין אז ס'איז אמת. אמאליגע צייטן אין די אין די מעדיוועל טיימס אין מידל עידזשעס ביי די ראשונים איז געווען וויכוחים צווישן רעלידזשענס און געדענקן אידן דער רמב"ן האט זיך געשלאגן מיט דעם רבי יחיאל בן און אזוי ווייטער די מוסלעמענער האבן געשלאגן געשלאגן זיך און אזוי ווייטער און נאט אנלי צווישן אידן און גוים אויך צווישן אידן אינערליך רייט דער רמב"ם האט זיך געשלאגן מיט די מקובלים אר וואטעווער די ראציאנאליסטן מיט די די יעדער איינער האט געהערט פון די וויכוחים איז אינטערעסאנטע זאך אז היינט נישטא קיין וויכוחים ענק האבן באמערקט? ס'דא א אקספארד דיבעיט קלאב, יו שוד וואטש איט, כ'האב נישט געהאט קיין וויכוח דארט. ענד אלסא איטס אלל ביטווין פיפל דעט אלל ביליוו די סעים טינג אלרעדי, עס קען זיך מתווכח זיין אויף פעקטס, אזוי ווי צו איזרעיל איז גערעכט אדער פאלעסטיין, באט אויף די יסודות דער איז אלמאסט נאו אינטערעסטינג קאנווערסעישאנס אין די אקספארד דיבעיט, וואט איז איט קאלד? איי נאו וואט יו מין, באט טאטעלי טאטעלי פעיק. נישט אזוי פעיק ווי די פרעזידענט דיבעיט אבער כמעט אזוי פעיק. ס'איז נישטא קיין וויכוחים, פארוואס איז נישטא קיין וויכוחים? למשל ס'איז דא. חסיד ר' אהרן טייטלבוים האט עפעס א געוויסע שיטה, האט נאך קיינמאל נישט געשריבן א מאמר אפצופרעגן רב שטיינמאן'ס שיטה, נאך קיינמאל נישט געזען. ער שרייט אסאך. כ'האב געזען דוד לייבל זאגט איין זאך און דער צווייטער זאגט אנדערע זאכן. וואס זיי האבן זיך געשריבן, זיי האבן זיך נישט מתווכח געווען. נישט זיי האבן זיך נישט געטראפן אויף איין טיש זיך צו מתווכח זיין, אפילו נישט געשריבן קיין קיין בריוו זיך צו מתווכח זיין. אפילו א אפען לעטער וואס מ'שרייבט נישט צו אים. איז נישט ווי רבי יונתן אייבשיץ מיט די. ווי קען בי מעיין איף דער וואס א וויכוח אווער דער יא. אין די פיליסאפישע, ניין אין די אידיש אין די וועלט פון און בכלל אויך דאס איז נאך א גרעסערע מעלה איך זאג נאר א דוגמא אין די אידישע וועלט למשל נישט דא קיין וויכוחים. אדער די זעלבע זאך די אידן האסט אמאל געזען א איד ס'דא טובי' זינגער דינגט זיך מיט מיט דאס באט דעטס פעיק רייט? היז נאט העווינג א דיבעיט דער איזנט לייק א דער איזנט א צד דער איזנט נאובאדי אן די סייד קען דעטס איז טינקינג איף יו שוד בי קריסטשען אר דזשו איז גאנא ליסטען טו איט ענד ביקאם סמארטער רייט? און טעארעטיקלי אוו קאורס סאם אוו דער איז פעיקנעס אין דאס אלסא באט טעארעטיקלי איף יו ריעד הרב חסדאי קרעסקא'ס וויכוח וויט די קריסטשענס יו וויל סי וואט די ריעל מחלוקת ביטווין די דזשוס און די קריסטשענס אר. וויאזוי מען טייטשט די בייבל, וויאזוי מען פארשטייט משיח, וויאזוי מען פארשטייט גאט, ענד יו קען פיגור אוט, אקעי, איך זאג נישט אז איט קאנווינסעס עוועריוואנס טרייענג טו קאנווינס יו, דער נאט טרייענג אנלי טו טעל יו די טרוט, באט יו קען סי די מחלוקת, דער איז א קאנווערסעישאן גאוינג אן. טובי' זינגער האט נישט קיין קאנווערסעישאן מיט קיין מישאנעריס, ער סתם כאפט זיי אויף מיסטעיקס, און אזעלכע סארט זאכן. ענד די סעים טינג אין וויטין אידישקייט איז נאו וויכוח. רבי שמעון מארגנשטערן שרייבט נאך קיינמאל נישט געשריבן קיין מאמר אפצופרעגן הרב קאפח, ענד הי קענט. דער איז סאמטינג וויערד וויי הי קענט. איטס נאט דזשאסט ביקאוז פיפל אר סטופיד. ענד די ענסער איז, ענד אקארדינג טו די אינטערעסאנטע זאך וואס מעקענטייער למשל טענה'ט איז אז דאס איז אמת אויך אין אלעס אנדערש. ס'איז נישטא קיין וויכוח צווישן די מענטשן וואס האלטן פון אבארשן און מענטשן וואס האלטן נישט פון אבארשן. פארוואס נישט? ווייל וואס איז דא איז אסאך געשרייען, ס'איז אסאך מחאות און אסאך קול חוצב להבות אש, אבער יעדער איינער שרייט א גאנץ אנדערע סברה. קיינער. פארענטפערט נישט יענעמ'ס סברה, איינער זאגט אז מ'דארף מאכן אבארשן פארוואס? ווייל ס'איז דא א רייט פון א מאמע און די בעיבי, און די צווייטער זאגט אז ס'איז מורדער, דו כאפסט אז די צוויי מענטשן האבן זיך נישט צונויפגערעדט בכלל, רייט? נישט אז ס'איז דא א וויכוח וואלט געווען און זענען ביידע מודה אז אז ס'איז רציחה, איז וואס? יעצט האבן זיי חקירה, דאס הייסט רציחה, זענען ביידע מודה אז הרג'ענען א מענטש דאס איז א מענטש. וכדומה, די וויכוח געשעט נישט. אויך אין א זייער פעיק וועג. וואס די ריעל וויכוח געשעט אלעמאל צווישן מענטשן וואס לעבן אין אנדערע וועלטן. ער זאגט אז רייטס, וואטעווער דעט מיענס, יענער זאגט לא תרצח. און וואס געשעט איז פיפל געט ווערי פראסטרעיטעד און דעי סטארט סקרימינג עט איטש אדער, און איף יו נאטיס די סטארי אוו פאליטיקס אין די לאסט לייק 500 יערס איז דזשאסט פיפל געטינג מאר ענד מאר מעד עט איטש אדער. באט איטס נאט א, דערס נאו פראגרעס בינג מעיד. דערס נאו קאנווערסעישאן בינג העד עט אלל. יעצט, די די דאס איז די טענה וואס די אידן זאגן, פארוואס די זעלבע זאך און צווישן די אידן צווישן זיך איז נישט, מ'קען נישט האבן קיין מחלוקת. און און יעצט טענה'ט נאו, אר אין די סעים וועי, איף יו ריעד עטיקל טעארי רייט, ס'דא א מחלוקת וועגן קאנסעקווענשעליזם רייט, צו מ'דארף גיין נאך די תוצאה אדער נאך די כוונה, ווייסט וואס. האסט אמאל געטראפן אז עפעס איז געווארן קלארער אין די לעצטע 200 יאר וואס מ'פלאגט זיך וועגן דעם? יעדער איינער שרייט זיך זיינס, און איך זאג נישט אז ער פארענטפערט נישט יענעמ'ס קשיות, באט איט פילס לייק פאר סאם ריזען דער איז נאטינג העפענינג. איר האט א קשיא, איך פארענטפער עס, אקעי איך פייט מיט דעם. איטס א מאנאלאג מאר. ביסיידס פון בינג א מאנאלאג, איטס א אינטערמינעבל מאנאלאג. אינטערמינעבל, איטס לייק עווריוואן, ס'איז, איט סיעמס לייק ווי קוד פרעדיקט ביפאר דעט, טשעט דזשי פי טי קען פרעדיקטן אז ער גייט פארענטפערן אלע מיינע קשיות, און ער גייט פארענטפערן אלע מיינע קשיות, צו ס'גייט זיין גוט אדער שלעכט, דער איזנט עני ריעל קאנווערסעישאן העפענינג. נאובאדי איז אנדערסטענדינג דעמסעלף בעטער אר די אדער סייד בעטער אר די סאבדזשעקט בעטער אפטער די קאנווערסעישאן. נאו די די טענה פון די די טענה פון די די צדיקים איז געווען אזוי אז דאס האט א ריזען דאס איז נישט בטעות. פארוואס? ווייל און דאס האט ענסקאם געזאגט און ער האט עס מרחיב געווען אסאך איך זאג וואס זי האט געזאגט. זי האט געזאגט אז אונז נוצן ווערטער וואס האבן ארויסגעפאלן פון זייער פלאץ. רייט? און ער האט געגעבן א משל, אזוי ווי למשל אויב אונז וואלטן פארלוירן די נאלעדזש פון וויאזוי צו מאכן א קאר, יעדער וואלט נאך אלץ געדענקט אז ס'שטייט אין עפעס א ספר, מ'האט געשריבן אין כתב יד אז די סטירינג וויל דרייט די קאר. וואלט געווען א גרויסע מחלוקת צו מ'דרייט די סטירינג וויל אזוי, קיינער ס'וואלט זיך נישט געדרייט וואלט זיך עס נישט פאר קיינער נישט, וואלט געווען א גאנצע וואלט געווען א גאנצע צוויי שיטות ווייל איינער האט געטראפן דעם שטיקל וואס סטירינג וויל, א צווייטער האט געזאגט אז מ'דארף עס קאנעקטן אין די בעק, און א צווייטער אין די פראנט, למעשה פארן פארט עס נישט, און סך הכל האסטו עפעס א סטירינג וויל וואס דו ווייסט נישט וואס וואס ס'איז, ס'איז דאך פארט פון א סיסטעם, ס'דרייט נאר ווען ס'איז קאנעקטעד מיט די דאס מיט די יענץ, וואס וואס מאכט די קאר זיך דרייען. און מ'קען האבן א גאנצע וויכוחים צו מ'דארף דרייען אסאך, צו מ'דארף דרייען אביסל, צו אזויפיל ווי מ'דרייט די סטירינג וויל אזויפיל דרייט זיך די קאר, אדער אביסל ווייניגער אדער אביסל מער, און קיינער, ס'איז נישטא קיין וועג עס צו סאלוון, איך האב א וועג עס צו סאלוון, ס'ווענדט זיך אויב דו האסט פאוער סטירינג דעמאלטס דרייט זיך עס אביסל מער אדער אביסל ווייניגער, אבער ער ווייסט דאך נישט ווייל ער האט פארלוירן די גאנצע קאר האט נאר א סטירינג וויל. אין א ענליכע וועג, און ווי בין איך דא? האט געטענה'ט דאס די רעבעצן אז אונז נוצן א ווארט. אקעי, אונז נוצן די ווארט וואס הייסט גוט, אקעי? נאו דזשאסט טו בי נאוטיס, ווי דאנט עקטשעלי יוז די ווארד גוד, פאר די מאסט פארט, איים קיפ אן יוזינג די ווארד גוד דזשאסט טו געט יוזד טו דעט דיס איז די ריעל קוועשאן, באט וואט וויטש ווארד דו ווי יוזשעלי יוז ווען ווי טאלק אבאוט וואט יו העוו טו דו? רייט. די ווארד די ווארד רייט, אקעי, אלרייט, באט וואס וואס איז ריכטיג מיינסטו צו זאגן? אדער אונז נוצן די ווארט וואט איי דזשאסט סעד, וואט יו העוו טו דו, רייט? דוטי, אבליגעישאן, רייט? כ'דארף דאס טון? איך דארף נישט. איך טאר יא? איך טאר נישט. נעקסט יעדער איינער נוצט די לענגווידזש. די אידן, די פרומע, די פרייע, די אלע מענטשן וואס רעדן וועגן צו מ'מעג מאכן א טראלי זאל אריבערפירן צוואנציג מענטשן אדער דריי מענטשן וואטעווער די סטארי איז, רעדן צו מ'דארף אדער מ'דארף נישט, רייט? באט קיינער ווייסט נישט די טייטש פון די ווארט דארף. דאזענט מין דאזענט מין עניטינג טו אס ענימאר. לייק הו איז ביהיינד די דארף? וואט דאס איט מין? אויב דו זאגסט אז דארף מיינט אז איינער איז ביהיינד איט, דעמאלטס זאגסטו א פשט, דזשאסט טו בי קלעיר, דעטס נאט די טעארי אוו אלמאסט עניוואן, רייט? נאן אוו דיס פיפל אר סעיאינג דעט דארף מיינט וואס דער אייבערשטער זאגט אדער וואס איינער איז ביהיינד, ווייל דעמאלטס וואלט מען געקענט פרעגן דער אייבערשטער, דעמאלטס וואלטן אונז געהאט א קאנווערסעישאן צווישן צוויי מענטשן וואס ביידע זענען מסכים אז דארף מיינט וואס משנה ברורה זאגט, איז דא איז דא מחלוקת'ן. ער זאגט אז מ'דארף אזוי, ער זאגט אזוי, און ביידע טרעפן, אקעי, איטס אלוועיס דזשאסט טעקסטשועל פרופס, באט ביידע קענען דיך זאגן פארוואס מ'דארף אזוי און פארוואס מ'דארף נישט אזוי, און זיי קענען זיך מתווכח זיין עז לאנג עז דער קלאוס ענאף אין דרך הלימוד וכדומה. אבער אין די וועלט באופן כללי, אונז רעדן וועגן, דו פרעגסט מיך, יואלי קומט און פרעגט מיך, ווער זאגט אז מ'דארף נישט עסן צופיל אייזקרים, אקעי, וואטעווער עבירה דאס איז די משל פאר, רייט? נאו די פראבלעם דאזענט סטארט וויט ווער זאגט אדער וויאזוי ווייסט מען, די פראבלעם סטארטס דעט די ווארדס דעט יור יוזינג דאנט מעיק עני סענס, דאנט העוו עני מינינג, דעי יוזט טו העוו א מינינג באט דעי לאסט דעיר מינינג ביקאוז דעי גאט פלאקד אוט אוו דעיר קאנטעקסט ענד נאו דיס ווארד דארף איז דאזענט ריעלי מין עניטינג. אר עטליסט מעיבי וויל פיגור אוט וואט איט מיענס, ענד עקשעלי איף יו עסק פיפל נאו דעיס וואט איט מיענס, אר איף יו עסק אלל דיס טווענטיעט סענטשערי פילאסעפערס וואט איט מיענס דעיל טעל יו סאמטינג דיס איט מיענס איי ריעלי העיט איט, איי ריעלי דאנט וואנט יו טו דו איט, דעטס אלל די ווארד קוד מיען, ענד דיס ווער עקספליסיט פיפל קאלד וואטעווער, דעט בעסיקלי דיס איז דעיר טעארי אוו עטיקס, דעי סעד אז ווען אונז זאגן מען דארף עפעס אז מען דארף עס נישט טוהן, מען מיינט צו זאגן איך בעט דיך טוה עס נישט, איך בעט דיך זייער שטארק טוה עס נישט, נאו זאגט עליזאבעט ענסקאם און אירע חברים. נישט אז ס'האט עפעס א סערטען אמת. עקזעקטלי. ס'נישט בטעם. זיי זאגן דו ווייסט דאך נישט די אמת, אמת? ווייל ס'מיינט נישט די אמת. וואס אמת? אמת בעיסד אויף וואס? איין מינוט, איין מינוט. נאו דזשאסט טו בי קלעיר, וואס זי זאגט איז, דאס איז די פשט וואס די פילאזאפן האבן געזאגט איז ריכטיג. ס'איז ריכטיג אויף ווי אזוי מ'נוצט די ווארט היינט. ענד דיס איז וויי אלל יו סי פיפל דואינג ווען דעי סעי יו העוו טו דו איט, יו ריעלי העוו טו דו איט. סאו איטס א ווארד דעט העז סייקאלאדזשיקל אימפעקט, באט נאו קאנטענט עקטשועלי. ענד דעטס וויי איטס אלל סייקאלאדזשי, איטס אלל קאלד, דיס טעארי איז קאלד אין ענגליש אימאטיוויזם. דעט עטיקס איז אבאוט אימאושענס, וואט איי וואנט. סאם פיפל העוו פענסי טעאריס לייק קאנשענס ענד טינגס לייק דעט דעט אר סופאוזד טו בי ביהיינד דיס אימאושען, באט עט די ענד אוו די דעי אלל איט מיענס איז, איך האב, איך וויל זייער שטארק אז דו זאלסט טראכטן אז דאס איז גוט, אז דו זאלסט עס טון, אדער איך האלט זיך, איך עקל זיך דערפון, סאמטינג לייק דעט, אדער איך האב עס זייער ליב. קענט ריעלי מין עניטינג עלס. נאו דיס איז טרו, איט טאקע קענט מין עניטינג עלס, עז לאנג עז. יור ליווינג אין דיס ווארלד דעט וויר ליווינג אין. ווען וואס מיינט עס יא? האט זי פארציילט אזא מעשה, אזא גאנץ אינטערעסאנטע מעשה. וואס זי מיינט יא איז אזוי, און זי וויל דיך ווייזן פארוואס די וועג וויאזוי אונז נוצן די ווארט, דא קום איך צוריק צו ווי איך האב אנגעהויבן. נאו איי העוו טו שאו, נאו פיפל טענד טו טינק, דיס דער איז א מיסטעיק רייט? אונז האבן די קאנצעפט דארפן, אונז האבן, רעליגיעזע מענטשן האבן, אנדערע נישט רעליגיעזע, יעדער איינער האט די קאנצעפט, טו אלל אוו אס איט מיענס מאר אר לעס די סעים טינג, וויטש איז סארט אוו עמפטי. און נאו ווי ריעד אולד בוקס, מענטשן לערנען רמב ם, זיי זאגן אה, סאו דער רמב ם האט געהאלטן, האט געהאלטן אז מען דארף אזוי, סאו דער משה רבינו האט געהאלטן אז מען דארף אזוי, אבער מוחמד האט געהאלטן אז מען דארף אנדערש, רייט? ענד סאו אן. נאו וואטס וואטס אווער פראבלעם? דעט ווי אינסטעד אוו ריעדינג וואט דעי סעי, ווי ביי מיסטעיק טינק דעט דעיר סעיאינג דארף אין די סענס וואס אונז נוצן די ווארט דארף. און מענטשן זאגן אה, דער רמב ם'ס שיטה איז געווען, און איטס לייק קרעיזי האו מעני פירושים אן די רמב ם איי רעד דעט דזשאסט ריעד דיס אינטו הים ענד טאטעלי דאזענט סעי. נאו, נאו, ס'דא א פראבלעם, מ'דארף טרעפן א ראיה, איך קען דיך, דארף דיך ווייזן, זי, זי נוצט א משל, אז זי זאגט אז טו טריי טו ריעד אריסטאטל אין די וועי דעט ווי אנדערסטענד די ווארד עטיקס אר די ווארד דארף, שוד, איז אזוי ווי איינער וואס זיינע ציינער, און יו נאו סאמטיימס יור טאפ טוט געטס מיסאליינד וויט די באטאם טוט, יו קען סארט אוו בייט טינגס באט א גאנצע צייט באמפסטו אריין אין עפעס, ס'ארבעט נישט, ס'דאזענט פיט. איטס א ווערי גוד מעטעפאר פאר וואט העפענס ביקאוז איטס נאט לייק יו קוד מעיק איט ווארק באט יו העוו טו לייק. דארף קויפן ברעיסעס און זיך צוריק אליינען די ציינער. נאו, און די משל איז אזוי, און ביי די וועי, איי קענט טעל יו האו מעני פיפל סטארט רידינג רמב ם אר סאו אן ענד. איטס א פעימאס טינג דעט א פערסאן שואו גאוס טו די פילאסעפי סעקשאן אוו לייברערי און הי סיס עטיקס און הי גאוס שנעל צו א נעקסטע און גאוס טו די נעקסט אייל ער טראכט דעט מעיבי איטס פראבעבלי אין סאם רעלידזשעס סעקשאן אוו דעט ביס הי דאזענט כאפ דעט הי דאזענט איווען דזשאסט די ווארד עטיקס סאונדס ווערי וויערד. טו בי אין די פילאסעפי סעקשאן. אקעי. סאו וועיט לאמיך לאמיך אויספירן א זאך וואס זי זאגט ווייל ס'איז וויכטיג און ס'איז א זאך דעט מעני פיפל האוו רעד רמב ם איי קענט טעל יו האו מעני פיפל איי נאו דעט רעד רמב ם ענד קעים אפ וויט דיס קשיא. נאו יו וויל נאטיס דיס איז א מאטש ביגער קשיא. רייט? אונז האבן אונז ביי אונז גייט אזוי איך וועל דיך פרעגן א שאלה איז עס א איז עס א וויאזוי האט מען געזאגט די ווארט וויטש ווארד אר ווי יוזינג א מידות טובות א מידות רעות מעלות און חסרונות איז א חסרון צו זיין א נאר? זיין אביסל סלאו איז א חסרון? ס'איז א מאראלישע חסרון? אוו קאורס ס'איז א חסרון. אוודאי דו זאגסט גלייך ניין, יור ווערי שור אוו יורסעלף. לאמיר זאגן ער איז נישט אזוי געבוירן געווארן, א מענטש האט א טשויס, איך קען זיין אביסל מער טאראו. אפילו יא געבוירן, געבוירן אן א פינגער, געבוירן אזוי, ס'איז א חסרון? ס'איז א חסרון, נעבעך געבוירן אזוי, באט געבוירן מיט א חסרון. רייט, באט לעטס מעיק איט א ליטל מאר קאמפליקעיטעד, רייט, וואס איז מיט אויב ער קען יא, ער קען יא, ער קען יא, אקעי, איך, איך, לאמיר זאגן איך, איך קען רעכענען עקסעל זייער גוט, אבער איך בין געווען פויל, איך האב גענוצט עי איי אינסטעד פון רעכענען, און עס איז געווען א מיסטעיק, איז דאס א בעד מידה? וואטס ראנג? אז ביסט נישט געקלאפט, איף יו דידנט קליימב די מאונט עווערעסט איז א חסרון? אפשר נישט. באט איף יו דידנט טינק, יו דידנט יוז יור ברעין איז א חסרון? יא. וויי? איך גיי דיך ווייזן וואס דו טראכסט. ס'ווענדט זיך. דו טראכסט אזוי, ס'ווענדט זיך. אויב בין איך סתם גע, כ'האב געוואלט אויסגעפינען וויפיל מיסלס איראן האט, און איך האב געגאנגען אויף עי איי, כ'האב זיי געפרעגט, כ'האב נישט עכט געטשעקט, זיי האבן סתם נאכגעזאגט פון א איראנישע סייט, וואס איז סתם שקר, האב איך געטון א, האב איך געטון אן עבירה? געטון א עוולה? נישט קיין עוולה, מאכט נישט קיין שום חילוק, מען פרעגט מיך נישט ווי צו שיסן, און עס מאכט נישט קיין שום חילוק, אבער אויב איך בין, איך זיץ אין די שב"כ, און איך האב געטון דאס, האב איך געטון א עוולה, אמת? ביסט מסכים צו די חילוק? דעטס וואט יו טינק, רייט? ווערי נייס. אין אדער ווארדס, יו דאנט בעליוו אין די קאנסעפט אוו מעלה שכליות. קאז יו דזשאסט טאלד מי דעט א מעלה, די מעלה פון טראכטן גוט, איז נאר א מעלה אויב ס'איז דא א אנדערע זאך וואס הייסט א געוויסע חובה אז איך דארף, איך, מ'האט מיך געגעבן די דזשאב, זאל מען, ס'איז ביי מיך, איך בין מחויב צו מאכן גוט די חשבון. אבער די עצם זאך פון טראכטן קרום, אדער פון זיין פויל לאמיר שוין זאגן, אדער פון זיין געבוירן אזוי, וויטש איז אנאדער. נישט קיין פראבלעם. שטימט? יעצט יו וויל נאוטיס יו קוד ריעד באט טורן בעק טו טשעפטער טו אין די ענד אוו די רמב"ם וויטש איז א קוואוט פראם אלפאראבי וויטש איז א קוואוט פראם אריסטאטל ווער הי ליטערלי סעיז סאמאן דעט איט טעיקס לאנג טו כאפ סאמטינג העז א חסרון און וואס ער רופט. יא נאו יו דזשאסט סעינג ווארדס. איך ווייז דיך די פראבלעם מיט די ווארט רייט? נישט נאר שכל, שכל ווען מ'רעדט פון אינטעלעקטשועל זאכן, איך רעד יעצט פון אפילו פראקטיקל וויסדאם. אקעי, און ער האט מיך געפרעגט וואס איז די ענין פון קוקן די נייעס, כ'האב געזאגט אז ס'איז פארט פון קענען די וועלט, ווער האט מיך מחייב געווען צו קענען די נייעס? ס'איז א עוולה נישט צו האבן פיס? ס'איז א עוולה? ס'איז א עוולה? לאמיר זאגן איך טוה עס בידיים, נישט ער איז געבוירן נעבעך, ער האט ער איז געבוירן איז ער א אונס, רייט? ביי די וועי א אונס איז נישט קיין מה דאך רייט? אונס איז אויך א חסרון, איך האב א עקסקיוז רייט? אבער לאמיר זאגן איך האב עס געטון בידיים, ס'איז א עוולה? דארט האב איך האלט אז ס'איז אז איך דארף נו ווער מאכט מיך אז איך זאל דאס דארפן טון? וויי יו איווען אסקינג ווער? פארוואס פרעגסטו נישט וואס אדער? וואס מאכט עס פאר אמת? איך ווייס נישט. באט דיס איז דזשאסט א ווערי קלעיר עקזעמפל אוו שאוינג יו דעט אווער טיט אר נאט אליינד וויט דיס בוק. ביקאוז איטס סארט אוו דזשאסט די אפעסיט אין די רמב"ם און אריסטו. ס'דא אזא איווען די ווארט מאראלס, אקעי ווי העוו דיס ווארד מאראלס וויטש איז די טרענסלעישאן פראם די לעטין פראם די גריק פאר די ווארד עטיקס. ענד איט אנלי מיענס מעלות המידות. אין אריסטאטל די ווארד מאראלס אנלי עווער יוזד פאר איז די ווארד פאר האו יו אקט. ענד שכל האט א אנדערע ווארט, ס'האט פינף ווערטער עקטשעלי, די רמב"ם אריסטאטל האט פינף אנדערע ווערטער פאר שכל, דזשאסט טו בי דזשאסט סאו יו נאו, דעט איי דאנט רימעמבער נאו אלל אוו דעם אויסענווייניג, די רמב"ם האט זיי אויסגערעכנט אויב איך געדענק אין זיין שפראך, אונז אונז זענען זייער עם הארצים, מיר זאגן נאר איין ווארט שכל, באט ס'האט פינף אנדערע זאכן וואס זענען שכל עטליסט, און יענץ הייסט נישט מאראל. אבער אין זיין בוק וואס הייסט עטיקס, אין אנדערע ווערטער ווען ער רעדט פון וואס הייסט זיין א אדם השלם איז דאס פונקט אזא פארט און אפשר א וויכטיגערע פארט ווי די פריערדיגע זאך. אין אנדערע ווערטער וואס אונז מיינען די דעפינישן פון ריכטיג אדער וואס מען דארף איז נישט נאר ס'איז נאר איין פרט פון וואס ער זאגט, ס'איז בכלל נישט די זאך וואס ער איז אינטערעסירט אין. וואטעווער דיס טינג דעט ווי טינק איז לייק די טינג דעט עטיקס איז אבאוט, רייט? די וואט יו העוו טו דו, וואט יו שוד דו, וואט יור קאלד טו דו, האועווער יו וואנט טו סעי איט, איז נאט וואט אריסטאטלס בוק אוו עטיקס איז אבאוט. איטס אבאוט סאמטינג אינטיירלי דיפרענט. הי דידנט איווען טינק אוו דיס קאנסעפט. אוו קאורס סאם הי סעיז יו העוו טו דו סערטען טינגס. הי מייט איווען טעל יו דעט איף יו דאנט סערטען טינגס יור בלעימד, יור א בעד פערסאן און טינגס לייק דעט. באט ער איז וועגן אנדערע זאכן. וואס איז מיין ראיה אז נישט נאר אז ער האט זאכן וואס אונז וואלטן געטראכט זענען נוטראל, רייט? זיין קלוג, זיין א בעל כשרון, אונז וואלטן געטראכט אקעי, אפשר, נאר נישט נאר דאס, נאר ווען ער רעדט פון די מעלות און חסרונות פון יענץ, לייגט, פעלט אים נישט אויס בכלל אריינצולייגן די תנאי וואס אונז מיינען איז בעיסיק, וויטש איז אויב דו דארפסט. אונז זענען מסכים אז אויב איינער דארף נוצן זיין כשרון און נוצט עס נישט, איז ער אן עוולה. באט ביי אים איז דאס בכלל נישט די נושא. די נושא איז צי דו נוצט עס אדער נישט. צי דו האסט עס אדער נישט. פארשטייט זיך אין די ריכטיגע סיטועשאן. ער זאגט נישט אז מ'דארף עס אלעמאל נוצן. באט אין וואטעווער סיטועשאן וואו ס'איז חל די סארט מעלה, די סארט פערפעקשאן, איז דא פונקט אזא, הי טאלקס אבאוט דיס אין די סעים עקזעקט וועי אז הי טאלקס אבאוט בינג נייס טו יור נעיבער. שטימט? פארשטיי, אבער ווי קער איך בין אויס? איין מינוט, דו ביסט זייער וואריד וועגן א שאלה וואס איך בין נישט וואריד וועגן. איך בין איך דו דזשאמפסט, דו דזשאמפסט צדיק. דו דזשאמפסט, דו ווילסט וויסן די קאור. איך זאג דיך יעצט א נייע חידוש וואס האסט נישט געוואוסט ביז היינט. אז אלעס וואס אונז רעדן וועגן, איך מיין אפשר האבן מיר עס שוין געוואוסט אבער יעצט זאג איך עס א נייע וועג, אלעס וואס אונז מיינען אונז רעדן וועגן ווען אונז רעדן פון וואס מען דארף טון, וואס דאס אינקלוד טוב, טון די מצוות, אינקלוד זיין א גוטער מענטש, אלע מיני זאכן, איז נישט די זעלבע סארט דארף וואס די אריסטו האט געהאט. וואלט איך געטראכט צו די רמב"ם האט עס געהאט, אבער די אריסטו האט עס זיכער נישט געהאט, ענד ווי קען סי דיס ווערי קליערלי פראם די וועי דעט הי פארמולעיטס היז ווירטשוס, אקעי? נאו דען עט אלל. יעצט, איך וויל סתם סתם זאלסטו וויסן, אויב ווילסטו פרעגן פון ווי קומט, ווי האבן אונז באקומען די איידיע פון וואס מען דארף טון, זאג איך דיר אזא מעשה. אריסטו'ס איידיע איז געווען פון יומען פערפעקשאן. ס'איז דא גוטע מענטשן אין די זעלבע וועג ווי ס'איז דא גוטע פיש און גוטע העמדער און גוטע טישן איז דא גוטע מענטשן, און א גוטע מענטש אינקלוד די אלע זאכן. אקעי, וויל געט טו דיס. ס'איז געווען אנדערע אידן. און מער ווייניגער די תורה, אקעי? די תורה פון משה רבינו, לויט עטליעסט וואס, נישט לויט וויאזוי די רמב"ם האט עס געליינט, אבער לויט ווי אנדערע מענטשן האבן עס געליינט, מסתמא גרויסע מענטשן אויכעט, האט אן א, האט, עטליעסט ס'איז זיכער די פשט, און אפילו די רמב"ם מוז מודה זיין אז ס'דא אזא פשט, האט א אנדערע ווארט פאר וואס מ'דארף טון, וואס איז די ווארט? עס איז ציווי השם. א ציווי, רייט? א קאמענד, רייט? אין אנדערע ווערטער, און ווען די תורה זאגט אז עס דארף עפעס איז גוט, נאו איים פריטי שור דעט די תורה דאז העוו די קאנצעפט אוו סאמטינג בינג גוד אין אריסטאטעליען סענס, באט לעטס נאט געט אינטו דיס, באט איטס אלסא העז די קאנצעפט אוו יו ווער טאלד ביי גאד, אר ווי קוד עקטשעלי סעי איטס א ליטל מאטש א ליטל סימפלער, דו העוו א קאנצעפט אוו לאוס, רייט? לאוס ווערן געגעבן דורך האבן א לאו גיווער, איינער וואס מאכט די געזעצן, מען דארף פאלגן די געזעצן. יעצט, די תורה קומט מיט א חידוש אז דער אייבערשטער האט געזאגט מען זאל געבן די געזעצן. יו ריעלייז דיס איז טו סטעפס, ווי אלרעדי דיסקאסד דיס אלאנג לאסט טו יערס אגאו שבועות. ס'איז צוויי אנדערע סטעפס, רייט? אבער איין זאך איז אז די קאנצעפט וואס די תורה האט געהאט פון וויאזוי צו זיין גוט, וויאזוי צו זיין א גוטער מענטש, באשטייט פון דעם אז א גוטער מענטש האט צו טון מיט דער וואס פאלגט די געזעצן. ולא עוד אלא, נאך א זאך, אז דער נותן הגעזעצן איז דער אייבערשטער, הייסט נותן התורה, ער האט געגעבן די געזעצן, דיס איז נאט נאט קלעיר האו גוד אוו אן אינטערפרעטעישאן דיס איז אוו די תורה, באט די קריסטענס עט ליעסט רעד די תורה לייק דיס, איי דאנט נאו איף די חזל רעד די תורה לייק דיס, דאס איז א האול עיון עמוק וואס מ'דארף לערנען זייער בוק, וויאזוי הייסט זי, קריסטין העיס, און אויספיגערען צו ס'איז בכלל געשען אזוי, אבער. וואטס דיוויין אבאוט דיוויין? אבער וואט ריעלי העוו, שי'ס נאט א ווערי גוד פילאסעפער סאו יו גאנא דזשאסט געט קאנפיוזד באט דערס אנלי מראה מקומות אין איט, וואט איז לאו ענד וואט איז דיוויין רייט? נאו על כל פנים דאס איז וויאזוי די אידן, יעצט פארשטייט זיך דזשאסט טו בי קלעיר דיס איז דיס וואס סינטעסייזד ביי פראבעבלי ביי משה רבינו הימסעלף אר עט ליסט ביי די חכמים ענד פאר שור ביי די רמב"ם וויט די אריסטאטעליען קאנצעפט אוו די גוד. אין אנדערע ווערטער ווען די רמב"ם האט געזאגט אז עפעס איז א מצוה האט ער עס געמיינט, יו וויל רימעמבער פרק ב' אז די רמב"ם סטיל טינקס דעט א מצוה איז נאט די סעים טינג עז א גוד טינג, דער אר מצוות דעט אר נאט גוד ענד גוד טינגס דעט אר נאט מצוות, נישט עקזעקטלי די זעלבע זאך, אבער רוב מצוות אדער א גרויסע חלק פון מצוות אדער די טעמי המצוות האועווער עקזעקטלי איט קאנעקטס, האבן צו טוהן מיט דאס אז ס'איז א מצוה צו זיין א פערפעקט מענטש, ענד דיס איז וויי דער איז א מצוה טו בי בעל כשרון, נישט אזוי ווי די משגיח האט געזאגט אין הקדוש ברוך הוא מען דארף מער שעות, קאז די משגיח איז ליטערלי טיטשינג יו קאנטיאניזם. און הי מעיד איט אפ אינטו א מאמר חזל, ס'איז נישט מאמר חזל, אוודאי די אייבערשטער רעכנט דפים, נאר וואס דען? פארוואס די אייבערשטער געגעבן די תורה? וואס מיינט אז די אייבערשטער געגעבן די תורה מיט אלע חכמה שבו? עס מיינט אז ס'איז א גוטע זאך פאר א מענטש זאל קענען די תורה און זאל קענען די עומק התורה און די עומק החכמה. ס'איז נאט דזשאסט א מצוה. אויב איינער קען נישט איז ער נעבעך נעבעך נישט קיין נעבעך א שוואכע מענטש. און מען דארף קענען. נאט אן עקסקיוז, כ'מיין. דער איזנט די קיינד אוו מאראל דזשאדזשמענט דעט ווי העוו איז נאט די מאוסט בעיסיק קיינד אוו דזשאדזשמענט דעט דעי העד. אינקלודינג אין די תורה איטסעלף. און דיס איז די מאוסט בעיסיק ספליט ביטווין אווער קאנצעפט וויטש איז ען עקזעדזשערעישן, נאו קאנט קעים ענד אדער פיפל ענד דעי טאטעלי דיס, נאו דזשאסט טו בי קלעיר דערס טרי סטעפס העיר לייק רייט סאיז דא אריסטו'ס פשט ס'איז דא די תורה די איידיע פון א געזעץ וואס איז וואס מ'דארף טון די טייטש פון די דף איז טייטש איינער האט דיך געגעבן א געזעץ און א דף נאו אוו קאורס מעיבי דעטס מאר קאמפליקעיטעד ווייל איינער זאגט די תורה איז א סערטען דיעל מער מער ווי א געזעץ די אייבערשטער זאגט דו האסט צו טון האט דיך געגעבן עפעס אז נישט מען פטור ס'דא א מדור רב לערייסא אקעי נאכדעם וואס מ'האט געמאכט פורים און א נייע פשט אין עני קעיס וואט דיד איי וואנט טו סעי איז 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 יעצט איז געקומען מענטשן שפעטער איז מענטשן סינס דעי העד באוט אוו דיס קאנצעפט דעי סארט אוו מעריד דעם טוגעדער און דעי סעד אין דיפרענט וועיס און דערס דיפרענט וועיס אוו לייק ווי דיסקאסד אין פרק ב' דיפרענט וועיס אוו קאנעקטינג דיס טו טינגס באט על כל פנים דאס וואס איז גוט איז זיכער א מצוה און רוב מצוות עטליסט זענען זיכער גוט אר עטליסט די מצוות דעטס ווער די קריסטענס טוק אוועי סאם מצוות דעי סעד דאוז אר נאט די נעטשרעל לאוס און סאו אן באט על כל פנים דער אר נעטשרעל לאוס און סאם אוו די מצוות אר נעטשרעל לאוס. נאו, שפעטער איז געקומען מענטשן וואס פאר פארשידענע ריזענס האבן זיי מחליט געווען נישט צו גלייבן אז ס'איז דא אזא זאך ווי א גוטע מענטש. נאו, יו העוו טו אנדערסטענד, איך האב נאך צייט? כ'דארף זאגן וואס דאס מיינט, זאלסט כאפן נאר וואס ס'מיינט. וואס ס'מיינט איז אזוי, א גוטע קאמפיוטער איז יעדער איינער מודה אז ס'איז דא אזא זאך. אדער א גוטע געוויסע סארט קאמפיוטער. א גוטע קאר איז יעדער איינער מודה. נישט נאר א גוטע קאר. ס'איז דא אויך אזא זאך ווי א גוטע קאמפיוטער מאכער. ס'איז דא אויך אזא גוטע זאך ווי א גוטע קארפענטער. א גוטע קארפענטער מיינט. נישט א סאבדזשעקטיוו זאך, א גוטע קארפענטער איז נישט וואס דו ווילסט, ס'האט גארנישט צו טון מיט רצון, איך ברענג וועגן רצון, א גוטע קארפענטער איז נישט איינער וואס מאכט די סארט קארפ, די סארט שטעגלעך וואס איך וויל. רייט, א גוטע קארפענטער איז, און איז נאט נאט נאועדעיס פיפל איווען לאסט דעט קאוז דעי טינק דעט עווריטינג איז אבאוט די קאסטומער בינג רייט, באט א גוטע קארפענטער איז איינער וואס ער קען די חכמות די ארט, די טעכנע ריעלי, יו קאל איט חכמה, חכמה מעשית פון מאכן גוטע בענקלעך. א גוטע קאסטומער סערוויס רעפרעזענטעטיוו איז איינער וואס מאכט מיך העפי. יא, באט א גוד קארפענטער איז נאט סאמאן דעט מעיקס יו העפי. ענד דזשאסט טו בי קלעיר, דיס איז וואן אוו פלעטא'ס ארגומענטס, איף דער א גוד קארפענטער, דען היז א בעטער סעילסמען דען א קארפענטער, ווען הי סעלס יו בראוקען טשעירס היז א בעד קארפענטער, רייט? אפילו ער האט דיך איינגערעדט צו זיין העפי. כאפסט די חילוק? רייט, ס'איז א גרויסע חילוק, רייט? דו כאפסט וואס איך זאג? ס'איז דא א אבדזשעקטיוו סטענדערט פון זיין א גוטע קארפענטער, ס'האט גארנישט צו טון מיט זיין א גוטע סעילסמאן, א גוטע סעילסמאן איז נאך א אומנות. מעיבי איטס אומנות אוו לייאינג, וואטעווער איט איז, באט איטס נאט, יו אר סטיל א בעד סעילס, סאו וואט איים טרייאינג טו געט עט איז דעט עוועריוואן איז מודה צו זיין נארמאל צו טראכטן ס'איז דא אזאך ווי א גוטע קארפענטער, ענד דעטס ען אבדזשעקטיוו טינג. ס'האט נישט צו טון מיט וואס מענטשן ווילן אדער וואס מענטשן האבן ליב. ניין, ס'איז נישט בעיסד אויף וואס מענטשן דארפן. דארפן אין א אבדזשעקטיוו סענס, דזשאסט טו בי קלעיר, דארפן, ניין, דארפן און וועלן איז נישט די זעלבע זאך, רייט? ס'איז וואס בעיסד אויף וואס איז גוט פאר מענטשן. ס'איז נישט בעיסד אויף וואס מענטשן מיינען אז, ס'איז דא א חילוק פון וואס, ס'איז דא א חילוק וואס א מענטש מיינט אז ער דארף, און וואס ער דארף טאקע, רייט? און א גוטע. שוין. וואס האב איך געזאגט? יעדער איינער איז מודה אז ס'דא סארטן מענטשן וואס האבן א אבדזשעקטיוו מינינג פון וואס עס מיינט צו זיין גוט. און אבדזשעקטיוו מיינט נישט וואס אנדערע מענטשן ווילן, דאס איז אימפארטענט. מיינט וואס זיי וואס זיי דארפן. באט וואס זיי דארפן איז נישט די זעלבע זאך וואס זיי ווילן. וואס איז אמת'דיג גוט פאר זיי. דיס איז וויי. דיס איז אנאדער האול. דיס איז אנאדער האול. נישט קיין חילוק. יא יא אקעי לעטס נאט. איים דזשאסט טרייאינג טו. איים גאוינג ווערי קוויקלי נאו קאוז איטס אלרעדי 10:36. באט על כל פנים. וואס האב איך געוואלט זאגן? יעדער איינער איז מודה אז ס'דא אזא זאך ווי א גוטע קארפענטער און א גוטע למדן. און א גוטע בעל דרשן וכו' וכו', עטליסט מאוסט, סאם ארטס אר פעיק, קאוז דער דזשאסט קאנסיסט אין פליזינג פיפל, באט עני ארט דעט איז נאט אנלי קאנסיסט אין פליזינג פיפל איז א טרו ארט, העז א, וויטש מיענס איט העז איטס אוין סטענדערד אוו גודנעס אין איט. נאו, כולי עלמא מודה ס'נישטא קיין שום מחלוקת וועגן דעם, כ'מיין חוץ איף יו וואנט טו בי א ריעל, ס'דא, רוב מענטשן היינט כאפן דאס נישט, ווייל זיי זענען צוגעוואוינט צו טראכטן אז א גוטע בענקל איז א בענקל וואס פארקויפט זיך, באט איטס נאט. סעים נאט די סעים טינג. לעטס סעי א גוטע עקטער, נישט קיין חילוק וואס די סטארי איז, איז נאך אלץ א גוטע עקטער. איטס נאט בעיסד אן די סטארי. איטס נאט בעיסד אן איף פיפל קאם טו די שאו. קארעקט. מיין שיעור איז די בעסטע שיעור אפילו נישט יעדער איינער קומט. אויך איז וואס מענטשן דארפן. נאו. נאו. באט דיס איז דיס איז איי העוו טו גיוו אנאדער האול שיעור אן עקספלעינינג דיס, באט נישט פאר יעצט. כ'האב דאס אויך געפלאנט באט כ'גיי צוריק צו אביסל דברים פשוטים. נאו וואט פיפל דאונט אגרי איז, וואט פיפל סטאפד אגריאינג איז, נאו דיס איז וואט אריסטאטעל סעד, נאו איף דער איז א גוד עקטער און א גוד שאו מען און א גוד שיל מאכער און א גוטע שטי און א גוטע שיך און א גוטע אלעס, איז אויך דא אזאך ווי א גוטע מענטש, רייט? וואט איז די קיינד אוו ארט אוו ביאינג א פערסאן אוו וויטש א פערסאן ביקאוז הי איז א פערסאן העז טו בי גוד עט? אר מעיבי דער מאר דען וואן סאטש טינג, אר איטס די אנלי וואן סאטש טינג, דיס איז די קוועסטשען. נאו, איך גיי צוריק צו מיין היסטארי, אין היסטארי עט סאם פוינט האבן מענטשן אנגעהויבן צו דינייען אז ס'דא אזא זאך ווי א גוטע מענטש, האבן געזאגט די פאני זאך, ס'דא גוטע קארפענטערס און גוטע שיך מאכערס און גוטע ארטיסטס, אבער גוטע מענטשן נישט דא אזא זאך. אבער זענען מענטשן אויף די לעוועל פון שיך מאכערס נישט אויף שיך? די קוועסטשען איז איף יו איף איטס א עקטיוויטי אר א פראדאקט נישט קיין חילוק. שיך מאכערס איז א בעטער בעטער קלאוסער באט מעיבי די גאול נאו וואט דיד איי וואנט טו סעי. דארף זיין אז שפעטער האט מען געזאגט אז אזא זאך ווי א גוטע מענטש איז פארהאן. ווער האט דיך געזאגט אז ס'דא אזא זאך ווי א גוטע שיך? אדער א גוטע שיך מאכער? ס'איז קאנסיסט אין זיינע שיך ס'איז נישט קיינער האט מיך נישט געזאגט. מ'דארף נישט קיינער זאל דיך עס זאגן. א שיך מיינט אזא סארט זאך וואס מ'קען גיין מיט. די זעלבע זאך א מענטש מיינט עפעס. דיס איז קאלד די מינינג אוו לייף. ווערי גוד, די תפקיד אר די מינינג, איף איט דאזענט העוו א מינינג, דען יו קענט העוו דיס קיינד אוו עטיקס, באט דעטס א ווערי וויערד טינג טו טינק, דזשאסט טו בי קלעיר. זייער גוט, זייער גוט, דאס וואס ס'מיינט נישט דא קיין מינינג, דאס וואס ס'מיינט, אבער איך בין נאך נאר מסביר ווי פאני ס'איז, ווייל יעדע זאך אין די וועלט האט א מינינג חוץ פון א מענטש, אקעי? סאו, דעטס וואט די קלעים איז, טו בי קלעיר. פיפל יוזשעלי, נאועדעיס פיפל טינק איטס די אפאזיט. דעט עווריטינג דאזענט העוו א מינינג פיפל גיוו מינינג קאוז דעטס קאוז אווער מינינג אוו מינינג איז וואנטינג ענד דזשאסט טו בי קלעיר איווען פיפל דאנט וואנט עניטינג הו אר פיפל דערס נאו מינינג אין לייף אין דעט סענס באט ריעלי וואט דעי ריעלי סעינג איז דזשאסט די אפאזיט עווריטינג העז א מינינג ביסיידס פאר פיפל הו אר דזשאסט וואטעווער דעי וואנט. דאס איז מער ווייניגער וואס קאנט האט געזאגט און וויבאלד קאנט איז געווען א רעדיקל פראטעסטענט ריעלי האט ער געזאגט די איינציגסטע מינינג וואס איז דא וואס מיינט זיין א מענטש איז צו פאלגן א מענטש איז א פאלגער. ער פאלגט דער אייבערשטער. נאו אוו קאורס הי דידנט בעליוו אין דער אייבערשטער וואס געבט די הלכות, אבער דער אייבערשטער וואס געבט מאראלישע הלכות, וויטש אר די קעטעגאריקל אימפערעטיוו און וואטעווער, אלל קיינד אוו מעיד אפ הלכות. און דאס איז וואס א מענטש איז. נישט וואס ער איז, נישט וואס איז א גוטער מענטש, ווייל עס איז נישטא אזא זאך ווי א גוטער מענטש. אבער וואס איז יא דא איז א פאלגעדיגע מענטש, נישט ער איז אליינס זיין גוט, נאר ער פאלגט א צווייטער, עפעס א כח, עפעס א סאורס, עפעס א לאו, עפעס א געזעץ, ער פאלגט א געזעץ. קאנטיען טעארי פון עטיקס איז א טעארי אוו לאו. נישט קיין אייגענע גוטע. נישט די אייבערשטער דארף געבן די לאו, קען זיך אליינס געבן די לאו האט ער געזאגט, וואס איז א חילוק? אבער נישט אז ס'איז נישט אזוי ווי די חילוק, רייט אזוי ווי די חילוק פון אויב די פרעזידענט איז מכריז אז מארגן דארפן אלע קיוקאמבערס זיין סקווער, ווי אז קיוקאמבערס קומט צו זיין סקווער, רייט דעטס די דיפרענס, רייט? קיוקאמבער וואס איז ראונד איז נישט גוט. לויט די פרעזידענט נישט לויט די קיוקאמבער, רייט? זעלבע זאך לויט די אייבערשטער אדער לויט די מאראלישע געזעץ איז נישט גוט צו זיין א רוצח, אבער לויט די מענטש איז דאזענט מעיק נאו דיפרענס. אקעי, דאס איז וואס איז געשען. נאו וואט העפענד נאו איז, וואט העפענד דען, נאו ווי העוו א דיווארס, אונז האבן א מחלוקת, א דיווארס צווישן וואס ס'מיינט די ווארט צו זיין א גוטע מענטש, וויטש דאזענט עקזיסט ענימאר, באט ווי העוו דיס ניו טינג קאלד א לאו. נאו אוו קאורס א לאו ריעלי אנלי ווארקס איף סאמאן עקטשעלי געיוו די לאו. נאו קאנט טריי טו קאם אפ וויט דיס איידיע אוו יו גיווינג יורסעלף די לאו קאלד אוטאנאמי, דיד יו עווער הער אוו דיס ווארד? די מעין מאדערן וועליו, מעין מאדערן ווירטשו, אוטאנאמי, האסט געהערט דערפון? אינדעפענדענס, סאו די סעים טינג, רייט? נאו, נאו, יא, מיין טאכטער, וואטעווער, אלע טינעידזשערס, יא, איך בין אינדעפענדענט, מיין, איך האב א קליינע, א קליינע מיידל, די געהערט א טינעידזשער זאגט די גאנצע צייט איך בין אינדעפענדענט אינדיווידזשועל, זי האט געזאגט איך בין א אינדעפענדענט וועדזשטעבל, פארשטייסט? סאו זייט דעמאלטס רוף איך דאס א אינדעפענדענט וועדזשטעבל. און דאס אוטאנאמי, יו נאו וואט אוטאנאמי מינס, אוטא מינס סעלף ענד נאמאס מינס לאו, אוטאנאמי איז סאמאן הו איז היז אוין לאו, א סעלף לאו, רייט? עז קאנטראסטעד טו העטראנאמי וויטש איז א לאו פראם סאמווער עלס, דיס איז סאמטינג דעט קאנט מעיד אפ, אקעי? און זייט דעמאלטס גלייבן אלע מענטשן אין עס, און אזוי ווייטער, על כל פנים וואס זאג איך איז אז. נאו אוו קאורס דיס קאנסעפט אנלי מעיקס סענס איף יו ריעלי בעליוו אין דיס טינגס, באט אוו קאורס לעיטער פיפל גאט א ליטל סמארטער דען דעט און געזאגט לאז דיך אפ קיינער ווייל דיין טאטע האט דיך אפשר געזאגט אז ס'דא אזא געזעץ מיין טאטע האט מיך נישט געזאגט סאו דערפאר איז נישטא קיין אזא געזעץ סאו נאו וויר לעפט וויט א טאטעלי עמפטי קאנסעפט וויט די קאנסעפט אוו א לאו וויטאוט עניוואן גיווינג איט וויטש איז וואט די ווארד העוו טו מינס באט וויר לעפט וויט די עמאושען ווייל דאס איז יא געבליבן א רושם פון די. נישט קיין חילוק אויב ס'איז געבליבן א רושם פון די פילינג וואס מענטשן פלעגן האבן ווען זיי ווען די טשורטש האט זיי געזאגט מ'דארף עפעס טון. וואס האט געמיינט צוויי זאכן, רימעמבער ווען די טשורטש סעד איט מענט טו טינגס טאגעדער, איט מענט דעט גאד קאמענדעד איט ענד דעט איטס גוד, ענד יו ריעלייז דעט ביי גאד דיס טינגס קאם טאגעדער ביקאוז גאד קריעטעד עווריטינג ענד קריעטעד דעיר גוד אלסא, סאו איט סארט אוו מעיקס סענס, באט סינס דעי דינייד איט ענד פיפל דינייד דיס פאר רעלידזשעס ריזענס אלסא, דזשאסט טו בי קלעיר נאט אנלי פאר פילאזאפיקל ריזענס, ענד שי קוואטס סאם סאם פראטעסטענט חכם וואס האט קאטאליק וואס נישט קיין חילוק, נאו וויר לעפט וויט די. פילינג וויטאוט עניטינג, און דיס איז וואט די סטארי האו יו האו עוועריוואן קאמס טו סעי נאו דעט אידישקייט איז א פילינג און נאט עניטינג עלס, רימעמבער הו סעיס דיס? די בעל שם טוב אקארדינג טו ראביי וויינבערגער, נאט די בעל שם טוב חס ושלום, אבער אזוי זאגט ראביי וויינבערגער, און ער זאגט עס נאך פון די בעל שם טוב, יא, איך זאג סתם א משל, איך האב סתם אויפן צימבל היינט, ס'איז גארנישט געשען, און די משל. ענד דיס איז עקזעקטלי דיס היסטארי דעט איי דזשאסט טאלד יו. דיס איז נאט אנלי הי סעיס דיס, וואטס די גיי דעט סעד אבאוט עמאטיוויזם ענד אלל אוו דעט סעד די סעים עקזעקט טינג, באט דיס העז א היסטאריקל קאנסעפט דעט ריעלי העז נאו מינינג, קאוז מינינג, ענד דיס איז סאמטינג דעט וויטגענסטין טאוט אס, ענד דיס איז האו ווי גאט בעק פראם וויטגענסטין טו אריסטאטעל, דעט מינינג איז נאט אן אינטערנעל טינג. נישט נאר עמאושען, ס'איז אויך טעקניקל פאר לאו ענד ארדער. פארוואס? ווער הייסט? איך האלט אז אויב נישט דו האלטסט? ניין אבער. און וואס אויב ס'זאל נישט זיין? ס'איז נאר עמאושענס? אדער ס'איז דא. ניין נישט לאוס זענען די עמאושענס, די מאראל פילינגס זענען די עמאושענס. דאס די דארף איז אן עמאושען. לאו איז א טעקניקל זאך אין די סענס אז וועסט גיין אין דזשעיל סאו דארפסטו זיין דען יו האוו טו בי א פאזיטיוויסט אבאוט לאו ענד סעי דעט לאו איז אנלי א וועי אוו קיפינג אוט אוו דזשעיל. דער איז נאו רייטנעס אין איט. ס'איז נישט ריכטיג. איך האלט אז אויב מ'גייט נישט טוהן דאס דעמאלטס גייט די וועלט אונטערגיין. און דעמאלטס? און דעמאלטס? און דעמאלטס? אקעי. איים נאט שור וואט דעט איז. אקעי. דזשאסט איך גיי צוריק, איך גיי צוריק צו איך בין געקומען פון רבותי. איך האב אנגעהויבן א געוויסע מעשה, איך האב אנגעהויבן א געוויסע מעשה, איך רעד דא פון מאראלס, רייט? פון וואס לאו איז מחייב אין די סענס אז די פאליס גייט דיך איינזעצן, דאס האסטו א חשבון וואס צו טון. וואס גיי איך צוריק צו ווי איך בין געקומען פון? גיי איך, ס'איז אלץ געווען א וועג צו אונז פארציילן, דאס איז, דיס וואס דזשאסט די עקספלענעישאן, דיס איז אלל היסטארי, רייט? דיס וואס דזשאסט די עקספלענעישאן פאר האו ווי ענדעד אפ וויט עמפטי קאנסעפטס, וויט די קאנסעפט דארפן, וויטש איז ריעלי א קאנסעפט דעט קאמביינד, אין די מעדיוועל טיימס איט קאמביינד אריסטאטעליען קאנסעפטס ענד לייק רעלידזשעס קאנסעפטס אוו א לאו, גאד איז א לאו גיווער, דען ווי ספליט דעם אפ, ענד דען ווי סטאפ בעליווינג אין גאד. סאו נאו וויר ענדינג וויט א טאטעלי עמפטי קאנצעפט. ענד נאו עוועריוואן סעיס גאד איז וויטין יו, וויטש איז אנאדער וועי אוו סעיאינג גאד איז א פילינג, וויטש איז אנאדער וועי אוו סעיאינג גאד דאזענט עקזיסט, ענד אנאדער טינג דעט נאובאדי עווער הערד אוו עקזיסטס וויטש איז קאלד יומען וואנטס. און סינס איטס דזשאסט אמונה סאו דאזענט ריעלי אידער עקזיסט. ווייל איך וויל נישט גארנישט. אנדערע מענטשן ווילן זאכן, האבן זיי איינגערעדט אז זיי ווילן זאכן. סאו וואס וויל איך פון די גאנצע זאך? דאס איז דזשאסט אז זאלסט פארשטיין פארוואס איז געשען די פראבלעם. אויב מ'וויל צוריק גיין א סעקאנד צו, און מ'דארף מסביר זיין אסאך טיפער, אויב מ'וויל גיין א סעקאנד צוריק צו ווי אונז האבן אנגעהויבן היינט, אונז האבן אנגעהויבן מיט דעם וואס די רמב ם האט געהאלטן, האט די רמב ם האט פארשטאנען אז די מעין פראבלעם פון זיין א חולה נפש איז צו מיינען די ראנג זאכן זענען גוט. נאו איי העוו א ניו ניוז פאר יו, אז ס'דא אסאך א גרעסערע מחלה. און די מחלה איז צו מיינען אז ס'איז נישט דא אזא זאך ווי גוט. רייט? נאו איף יו נאוטיס, די לענגווידזש אוו מחלה איז ווערי העלפפול, ביקאוז וויי דו פיפל טינק דיס? ביקאוז דער עקטשעלי נאט גוד. דיס איז וואט בעסיקלי ענסקאם סעד, דעיוויד יום סעד דעט איז ענד דעט אוט דאזענט מין עניטינג, איטס דזשאסט א פילינג, דעטס וואס טרו פאר דעיוויד יום, ער איז געווען אזא סארט חיה וואס ביי אים האט עס נישט געמיינט גארנישט. אבער ביי א איד וואס איז אויפגעוואקסן אין א תורה'דיגע שטוב מיינט עס יא עפעס. ווייל עטליעסט ס'מיינט אז דער אייבערשטער האט געהייסן, וויטש איז מאר דען, איטס עקטשעלי א פעקט, איטס נאט א מעיד אפ טאט, איטס דזשאסט לייק נאט נידער א טאט אר א פעקט, רייט? דעט וואס יום'ס בעיסיק פוינט, איטס סאמטינג. אר איף יו גרו אפ אין אן אריסטאטעליען האוז ווער דעי טאט יו דעט יומענס, דעי נאט טאט יו, נאו דיס טאט דאזענט אנלי מין טאלד יו א טעארי, וואט טאט מינס, נאו דיס איז די אימפארטענט פארט, וואט טאט מינס געיוו יו א לייף. דיס איז וואס מיי תירוץ פאר וויי וויר העפי דעט ווי העוו א תורה, רייט? וואט טאט מינס דעט, נאו איך גיי צוריק, איך גיי נאר ענדיגן מיט דאס, כ'גיי אביסל שנעל. וואט טאט מינס לייק דיס, איף מאסט פיפל דעט אר מאדערן ארטיסטס דאנט אר נאט גוד ארטיסטס, רייט? קאוז איף יו טינק דעט ארט איז אבאוט עקספרעשאן, אין אדער ווארדס דער איז נאו אבדזשעקטיוו סטענדערדס איטס אבאוט וואט איי וואנט, רייט? דען יו דאנט, ווען איי קאם טו אריסטאטעל און אריסטאטעל סטארטס יוזינג די משל אוו ארט, טו סעי, קוק, און דאס איז אריסטאטעל'ס משל אלוועיס, דעט ענד פלעיטא ענד סאקרעטיס, סאקרעטיס אלוועיס, איווען פיפל אין די דיאלאגס סעינג וויי אר יו אלוועיס טאלקינג אבאוט ארטס, ענד הי סעיז, דזשאסט לייק דער איז אן אבדזשעקטיוו סטענדערד אוו א גוד ארטיסט, דער שוד בי אן אבדזשעקטיוו סטענדערד אוו א גוד פערסאן, נאו איף יו אר א מאדערן ארטיסט, אין די בעד סענס אוו די ווארד, לייק רייט א פאוסט מאדערן ארטיסט, וואט איז קאלד מאדערן ארטיסט, ענד דען יו קען סעי וואט אר יו טאלקינג אבאוט, דער איז נאו סטענדערד אוו ארט. ארט איז וואטעווער געטס הענג אין א מיוזיעם, רייט? דעטס די דעפינישן אוו ארט. נאו, יא, רייט, נאו דען, נאו דעטס אנאדער וועי, ענד אריסטאטעל וויל טעל יו, אה, אייוו ריטן אבאוט יו אלרעדי, איי ראוט אין מיי ביגינינג אוו מיי בוק, דעט עניוואן דעט דאזענט האוו א גוד עדיוקעישאן שודנט ריעד מיי בוק, היז נאט גאנא אנדערסטענד איט. וואט דאז א גוד עדיוקעישאן מין? א גוד עדיוקעישאן דזשאסט מינס סטאדיאינג עני ארט. אוו קאורס די ארט אוו בינג א גוד פערסאן וויל העלפ יו אנדערסטענד דיס טינגס, באט איווען עני ארט. אין די סענס אוו ביקאמינג דעוואוטעד, ביקאמינג אינטערעסטעד אין די אבדזשעקטיוו קרייטעריע אוו פערפעקשאן אוו די ארט. נאו, דיס איז טרו פאר אלמאסט עניטינג. עני, עני, איך האב גערעדט וועגן מתוך שלא לשמה בא לשמה לעצטע וואך, רייט? אייריס מורדאק, איך זאג אזויפיל זאכן זייער שנעל, איך דארף ענק יעדע זאך מפרש זיין. אייריס מורדאק ראוט א בוק די סאווערענטי אוו די גוד, שי וואס אנאדער פרענד אוו דיס לעידי, סטודענט, סאמטינג לייק דעט. ענד שי ראוט א בוק קאלד די סאווערענטי אוו די גוד ווער שי עקספלעינס דעט פיפל טינק דעט מידות אר אבאוט האו ווי עקט באט איטס ריעלי אבאוט האו ווי סי ענד ענד שי איז א שטיקל לייק אינטערעסטעד אין נאן איגאאיזם באט לייק אין אדער ווארדס די עני טיים יו לוק עט סאמטינג עז איט איז אינסטעד אוו האו יו וואנט איט טו בי דעט איז קאלד בינג א גוד פערסאן רייט אז אויב איך. שטימט? נאו דיס איז טרו, דיס איז די מאסט סימפל טינג באט פאר סאם ריזען ווי לוז איט ביקאוז אוו בינג בראט אפ אין דיס עקסטרימלי בעד העביטס אוו לוקינג עט עווריטינג וואט איי קען געט פראם איט אר וואט איי וואנט פראם איט, באט איף די בעיסיק גוד העביט איז דזשאסט לוקינג עט א ליעף אוו א טרי ענד סיאינג איטס ביוטי, נאט יור ביוטי דעט יו טינק איז ביוטי. נאט סאבדזשעקטיוו, אבדזשעקטיוו, רייט? דאס הייסט אויף חסידישע שפראך ביטול, ענק לערנען חסידות. ביטול איז אן עקטיוו, איז טרו פאר עניטינג דעט עניוואן וואנטס טו דו. קאוז ביטול דזשאסט מיענס דעט די קרייטעריע אוו מיי עקשאן איז נאט מיי סעלף, נאט מיי וויל, וויטש דאזענט ריעלי עקזיסט עניוועיס, באט מיי איגאו אר וואטעווער יו וואנט טו קאל איט, רייט? למשל אויב איינער, אויב איינער פרעגט וואס מיינט ביטול היש, ביטול היש מיינט אז איינער וויל זיין א גוט איז א גוטער טאטע. א גוטער טאטע איז נישט א טאטע וואס פירט אויס וואס ער וויל ביי זיינע קינדער, רייט? א גוטער טאטע איז טייטש ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט א גוטער טאטע. ס'האט זיך זיינע אייגענע הלכות, וויטש יור נאט גאוינג טו פיינד אוט פראם טינקינג, יור גאוינג טו פיינד אוט ביי לערנינג איט, ביי וואטשינג פיפל דואינג איט, און ביי עקטינג אין דעט וועי. דאס איז וויי חכמתו מעשיו קודמין לחכמתו. יור גאוינג טו סטארט סיאינג דעט דער איז סאטש א טינג עז א גוד פאדער, ענד יו וואנטינג דאזענט טשעינדזש מאטש. עסטו וועלן אז א גוט אז זיין אזוי עסטו נישט זיין א גוטע טאטע עסט וועלן אז עסט זיך לערנען פעינטינג עסטו לערנען. אז דאס וואס דו ווילסט אז זאל אויסזען שיין, דאס מאכט עס נישט אויסזען שיין. יו העוו טו ביקאם בטל טו די הלכות פעינטינג וואס אויב מען טוט אזוי קומט עס אויס שיין, אויב מען טוט אזוי קומט עס נישט אויס שיין. און שיינקייט האט א מינינג, יו קענט דזשאסט דיסייד דעט סאמטינג איז נייס. ענד דעטס די פירסט סטעפ אין ביקאמינג א גוד פערסאן. נאו, ביטול היש, ביטול הרצון, בטל רצונך מפני רצונו. נאו דיס איז דיס איז נאט א מעידזשער מדריגה, איטס א ווערי סימפל מדריגה. וויר דזשאסט, איי טינק דעט ווי קיפ אן ברעינוואשינג אורסעלף אינטו ביקאמינג בעד פיפל ביי פריטענדינג דעט עווריטינג איז דעפיינד ביי אווער רצון. ענד דען ווי טינק דעט ביטול היש איז סאם קרעיזי מדריגה און יו העוו טו נאק יורסעלף אינטו די וואל ענד בליוו אין אלל קיינד אוו קרעיזי סטאף דעט פיפל בליוו אין ארדער פאר איט טו ווארק. נאו יו דאנט. אלל יו ניד טו דו איז טו לערן עני ארט. יו וואנט טו לערן, יו נאו דעט ביי די וועי, ענד פיפל דעט עווער טרעינד אין עני ארט נאו דיס, לייק האלף אוו איט איז טראואינג אוועי יור איגא. יא, אמת. דו ביסט א ביזנעס מאן, האלב פון זיין א גוטע ביזנעס מאן איז נישט פילן, נישט זיך פירן מיט די איגא. די מענטשן וואס איך קען זענען ארטיסט זענען האבן ריזיגע איגאס. נישט בשעת וואס ער מאכט די ארט, אויב ער איז א גוטע ארטיסט. טרו. מאדערן ארט אדער אדער. די שטות איז דעט איווען מאדערן ארט העז סטענדערדס באט ווי דזשאסט קיפ אן טאלקינג אבאוט איט עז איף די סטענדערד איז וואט יו וואנט. און דאס איז די ערשטע רפואה וואס מען דארף האבן. שוין דאס איז ביטול היש. נאו איים נאט קאמינג מיט ביטול היש. דזשאסט לערנינג ענד דעטס וואי איי קאלד איט שלא לשמה בא לשמה. קאז איף יו לערן עניטינג עניטינג סיריעס. יו העוו טו טראו אוועי וואט יו וואנט ענד יו סטארט וואנטינג כאילו, יו סטארט לייקינג וואט איט וואנטס, רייט? איף יו ביקאם א טשעס פלעיער יו וויל נאטיס דעט דער איז לאוס טו טשעס, דער איז א ארט טו בינג א גוד טשעס פלעיער, ענד סאדענלי יו וואנט טו דו איט לשמה, רייט? סאמאן סטארטס וויט לשמה, הייבט עס אן ווייל ער וויל געווינען די געים אדער ער וויל מאכן געלט, ענד סאדענלי יו נאטיס דעט הי דאז איט פאר פרי, דיד יו נאטיס דיס העפענינג אלל די טיים? אין עווערי ארט איט העפענס? יו נאו דעי סטאפ פעיאינג ארטיסט עט סאם פוינט ביקאז דעי ריעלייזד דעט דעי דו איט פאר פרי, רייט? נישט נאר חירות, גאו לוק אראונד יאל סי. אלמאסט עניוואן דעט עקטשעלי לייקס סאמטינג לייקס איט פאר לשמה, פאר איטסעלף, וויטש איז א וועי אוו סעיאינג דעט די אבדזשעקטיוו סטענדערדס אוו דעט טינג העוו אווערקאם וואט הי וואנטס, וואט הי איווען וואנטעד פון די ביגינינג וויט. דעי טשארדזש מאני עפטערווארדס ווען דעי דו איט, נאו סיריעסלי דעי דאנט דו איט אויפן חשבון דעט. וואטעווער איט איז, וואטעווער איט איז, אקעי, כ'גיי דזשאסט, איך גיי זייער שנעל, עניוועיס, איך גיי, די נמשל איז, די נמשל פון די גאנצע זאך איז, אז די ריזען פארוואס אונז זענען צוגעוואוינט צו זאגן, אונז זאגן אז אונז ווייסן נישט וואס מיינט גוט, איז ווייל אונז זענען שלעכט. איז ווייל? אר ווייל אונז זענען שלעכט. ווייל אונז זענען זייער צוגעוואוינט צו דריי, צו אנדערסטענד אווער לייף עז וואט ווי וואנט אר וואט אדער פיפל וואנט. ענד ווי נעווער ריעלייזד דעט עקטשעלי דואינג עניטינג וועל. איז אבאוט נאט אבאוט וואט יו וואנט באט אבאוט וואט דעט וואט איז ריעלי גוד נאט וואט יו טינק איז גוד באט וואט איז ריעלי גוד ענד ווען יו דו דעט וויטש איז דזשאסט מינס לערנינג עני ארט אר עניטינג אר בי ריעלי ליווינג אין א קאמיוניטי אויב דו וואוינסט אין א צווישן מענטשן וועסטו אויסגעפינען גאנץ שנעל אז א גוטע מענטש מיינט נישט וואס דו ווילסט ס'מיינט וואס די קהלה האלט איז א גוטע מענטש דו ווילסט געלונגען דו ווילסט דיין מענטשליכקייט זאל געלונגען אין די וועלט. יו העוו טו בי א גוד פערסאן. נאו, אף קאורס, מעיבי, אין סאם סענס יא, דיס איז א פראבלעם, באט דזשאסט טו בי קלעיר, אין מאטש אוו אווער סאסייעטי איטס נאט לייק דיס, ביקאוז ווי פריטענד דעט אווער סאסייעטי איז בעיסד אן גריד, בעיסד אן סעלף אינטערעסט, נאו סעלף אינטערעסט אין די סאבדזשעקטיוו סענס, סעלף אינטערעסט איז א גוד טינג, קאוז דער איז א טרו אינטערעסט דעט יו העוו, וויטש איז פיין, באט ווען יו אינטערפרעט די ווארד אינטערעסט עז וואט איי וואנט, אר וואט מעיקס מי פיעל גוד, נאט וואט איז ריעלי גוד. דעט מיענס יור טרעינד אינטו, ווי ליטערלי געט טרעינד אינטו בינג הארעבל פיפל ביי בינג טאוט דיס, און דיס איז וויי מען דארף גיין וואוינען אין קרית כ'ווייס נישט ווי, כדי צו אויפהערן זיין טרעינד אזוי. שוין, און דאס איז פארוואס ס'איז זייער שווער צו פארשטיין וואס די רמב"ם זאגט אן זיין די סארט גוטע מענטש וואס ער רעדט וועגן, אדער לעבן אין א וועלט וואס ס'מאכט סענס די אלע זאכן. און טאמער נישט, מען נוצט אלע זיינע תורות און מען איז נאך אלץ קראנק. ענד דען נאו יו אנדערסטענד האו יו קען ביקאם העלטי, רייט? קאז איטס עקטשעלי א ווערי סימפל טינג. ווי טענד טו טינק דעט דיס איז לייק למעלה מדרך הטבע, די תניא טינקס דעט טו ביקאם סאמאן דעט דאזענט גאו אפטער היז נפש הבהמית, וויטש איז וואט וויר קאלינג העיר בעד אורדזשעס, איז לייק א צדיק גמור, וויטש איז נעווער העפענס. באט איטס ווערי בעיסיק, די האול רמב"ם איז אבאוט דיס. א צדיק גמור האט נאך קיינמאל נישט. אגעין דעטס דזשאסט דעטס דזשאסט פיינדינג די מאסט עקסטרים קעיס פאר פאר נאו ריזען. באט די בעיסיק איידיע דעט הי העז איז דעט נארמאל פיפל אר נעווער גאוינג טו סאלוו דעיר פראבלעמס ענד דעטס נאנסענס. ענד איי נאו וויי הי סעיז דיס ביקאוז הי העז באוט ענד הי דאזענט איווען נאו איט באט הי ריעדס די נארמאל לייף אוו יומענס עז ביאינג סעלפיש אין די וואט איי טינק איז גוד פאר מי וועי. ענד דען הי טינקס דעט טו בי דיפרענט איז א ווערי ביג ליפ אוו פעיט, יו האוו טו לייק, ענד היז אנלי לעפט ריעלי וויט ען עמאושען טו איווען דו דעט. שטימט? אבער דער רמב"ם האט געזאגט אז ס'איז נישט נארמאל אז אונז זאלן ליב האבן שלעכטע זאכן. ווייל קיינער וואס איז א קארפענטער וויל נישט מאכן שלעכטע בענקלעך. ס'קען זיין אז ער וואוינט אין אזא צודרייטע וועלט ווי די גוטע בענקלעך פארקויפן זיך נישט דארף ער מאכן שלעכטע בענקלעך. דעטס וויי די רמב"ם סעד איף יו ליוו אין א בעד סאסייעטי יו האוו טו גאו אוועי ביקאז דערס נאט ריעלי א וועי טו בי א גוד פערסאן אין דעט סאסייעטי. באט איף יו אר אין עני סענס א קארפענטער דען וואט יו לייק איז נאט יור סעלף וואט יו לייק איז די גוטע בענקלעך עז א קארפענטער פארשטייט זיך און סעים טינג עז א מענטש. איף יו פיגור אוט וואט איט מיענס טו בי א גוד פערסאן, דען וואט יו לייק וויל בי ביאינג א גוד פערסאן ביקאוז דעטס עי טינג אבאוט פיפל נאט א טינג אבאוט וואט יו וואנט אר איווען אבאוט וואט גאד וואנטס וויטש איז דזשאסט די סעים טינג ריעלי. אקעי שוין. כ'גיי אסאך צו שנעל. מ'דארף גיין א סטעפ אויף א סטעפ יעדע סינגל זאך דארף מען יעדע סינגל זאך דארף מען סתם עקסטער אבער. דאס איז אביסל א הקדמה צו די נושא פון מיינען וואס איז שלעכט איז גוט און וואס איז גוט איז שלעכט, און די בעיסיק חידוש וואס מיר האבן היינט געזאגט איז, אונז האבן געזאגט אפאר חידושים, כ'גיי מאכן א שטיקל סאמערי איך זאל געדענקען, אונז האבן קודם גערעדט וועגן דעם אז די רמב"ם האט געטוישט די סדר און ער האט געזאגט אקעי דעט וואס א סייד סייד נאוט, ער האט געזאגט די חלקי הנפש פאר די מחלות הנפש און דערפאר ענדעד אתה יודע וויטש וואזנט טרו. די צווייטע זאך וואס מ'האט געזאגט וואס איז מער קאנעקטעד איז, ער האט אויך אינסטעד פון זאגן די פראבלעם פון האבן שלעכטע מידות וויטש איז בי אוט אוו בעלענס, הי סעד דעט די פראבלעם איז א ריעלי א שכל'דיגע פראבלעם וויטש ריעלי אין אריסטאטעל ענד די סאורסעס בעלאנגס טו די טעארעטיקעל אר אינטעלעקטשועל מעלות, און וועגן דעם האבן מיר אנגעהויבן אריינצורעדן וואס מיינט בכלל אינטעלעקטשועל מעלות און געוויזן נאכגעזאגט פון אנסקאם אז דאס איז א ראיה וואס אונז רופן מידות. א מעלה אדער א גוטע זאך איז בכלל נישט די זעלבע זאך וואס ער רופט א גוטע זאך, דאס איז אינגאנצן פארלוירן געווארן. און נאכדעם האבן מיר גערעדט וועגן דעם אז א גוטע זאך מיינט א זאך וואס איז גוט אין די זעלבע וועג ווי א גוטער קארפענטער איז גוט, און כדי צו זיין אזא סארט גוטער מענטש דארף מען שוין זיין אזא גוטער מענטש, ווייל די איינציגסטע וועג צו כאפן אז ס'איז דא א סטענדערט פון קארפענטרי איז צו זיין א קארפענטער, כ'קען דיך נישט זאגן אז כ'זאג דו ווילסט אזוי. טריי עס, פרוביר צו רוקן די האלץ אזוי, זען ס'גייט נישט אזוי, ס'גייט נאר אזוי. זעלבע זאך לגבי זיין א גוטער מענטש, דארף מען עקטשולי זיין א גוטער מענטש, אבער וויבאלד, מיר האבן עס פארציילט די גאנצע לאנגע מעשה, וויבאלד אז ס'איז געווען א גאנצע לאנגע מעשה ווי מ'האט קאנעקטעד זיין א גוטער מענטש מיט פאלגן די געזעץ, נאכדעם איז מען געבליבן נאר מיט פאלגן די געזעץ אן זיין א גוטער מענטש, נאכדעם איז מען געבליבן אן איינער וואס איינער וואס געבט די געזעץ, איז מען געבליבן נאר מיט א פילינג אז מ'וויל פאלגן די געזעץ אדער מ'וויל זיין א גוטער מענטש, און מ'ווייסט נישט וואס מיינט זיין א גוטער מענטש, מ'ווייסט אויך נישט וואס איז די געזעץ, מ'איז געבליבן נאר מיט פילינגס, ענד דעטס די חורבן דעט וויר ליווינג אין. און די עצה פון ארויס פון דעם איז צו דאס איז וויבאלד איך קען זאגן נאך א גאנצע דרשה באט וויבאלד אז די רמב"ם האט געזאגט אז צו טראכטן אז אז די ראנג זאך איז גוט איז בעצם א חולי נפש איז דא א וועג צו ארויסגיין פון דעם וואס איז צו טרעינען צו זיין א גוטער מענטש און זאל האבן א גרעסערע מחלה ווי די רמב"ם האט געהאלטן אבער איטס ריעלי אנלי אנאדער לעוועל אוו די סעים מחלה דעט היז טאלקינג אבאוט איף סאמאן דאזענט איווען נאו היז סיק אר דאזענט נאו און סאו אן עטליסט אז עס ווייסט אז עס איז קראנק קען ער אנהייבן זיך צו היילן שוין דעטס די סאמערי אוו די שיעור. האט געזען.